Dawqcawq puq ma. Miqyaer ghoer ur-eu zaqguq. Ngaq tsawrmyanr ardeuv laer kur ma. Ngaq tsawrmyanr maqli laer kur ma. Yawqha navluf naeq-aer tiqpov parya mawr dzeur mirnae laqkhaq caer mya siq-aer lawr. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. Yawqjawr navluf cantae laf luf-aer aqmyanluf maeqpyawq nmr-aq yawf tiqkeuv nawr nae dovle ngae lawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngeur. Aqdui ha Miqyaer-euq gar mr jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae nganyaf ngaq ha gar mr deuq taef maqngeur. Gar lar-anr nae hawluf cae khof laer khof cae. Deuq khawf ni guiqlanq za taef-a lawr. Aqjeq mirnae ngaq nar tiqkawv lof lar-anr nae ghaq yurgeuf lar mirnae lawr. Lafur sawq nar, lafur sawq nar tif laer tiqdav laf de. Lafur sawq maqde laer bisiq-eu gharduq lawr. Hawr-eu sarcaf ghae-eu yawqha cawq maqngeur nar yawqha aqyuif aqnyir kharjawr gar maqaer, aqgeu deuq jawr gar maqkaq, sarcaf ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar nyani lawr. Mirnae aqkar nmr hawjeq aqgeu jeq guiqlanq bi sar caw mawf nya laer khawf lawr. Yawqmirnae luf bof-eu jeq-aer nar, aer-eu lof-aer arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw ngae taef bof ngeur nar beu maqhaw nya nga lawr, maqdanq nya nae tiqpov-aq nar, jaeq paq nga, guiqlanq sar caw naeqlaf laer bofdav laf lawr. Hawr khawf ni tiqpov-aq nar maqmawr khawf ni jav-ar paq lawr. Lawr tiq ghaq taef lar ngae mir laf lor laer maqngeur nar, mircif, mircif, mircif saqlaq arsaq-awr. Aerma ngaq ha nae tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf cantae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de lawr. Tiq ghaq tirghaq sarcaf ghae-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf lar kar-eu nymrcif khawf ni maeqbawq bif-eu, maeqbawq bif-eu pardmq, maeqbawq bif pardmq-anr nae ghaq yurgeuf lar nga lawr. Tiqdeuv sar tiqdeuv. Heugar nae haw nar-aq, ghawqmyanrni tiqhaeq janrlaf nga dirhaq jir ni bof baenae aer ma, nymq bof ter jeq keuv nga-aer. 18, 18 bof tiq 18 bae keuvler nga teumirnae, tiqhaeq javlaf ngar-awr รายการ hmq khawf ni nar, heu navmaqtser nar, yaerdawq nawr sardawq-eu รายการ ngar jaeq aqter javlar nga lawr. Nar nymrcif aermawf-eu nar, haeq laer nga, aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, ngaq ha gar jawr, heugar jawr deuq ar lawr, ngaq ha arcuiv bae siqnya mawf-eu khawf ngeur laer nar, maeqhu paw laejae dav-eu khawf ngeur laer nar, aqjox guiqlanq pyeuf nga laer siqnya mawf nya. Nar caev ma. Gar ngamaf nae รายการ kharjanr laf-eu gar nae lawr, ghaq aqjox yalar nya maqngeur nar, ngamaf nae kharjanr laf-eu jeq-anr baenae lawr, aqjeq paq pm paq nga maqngeur nar khawf ni, aqjox sharnoeq nya, ngaq ha nae kharjanr laf-eu ardanq bae nae iqnan keuvni kharjanr laf-eu teu lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf lawr, heulof janr-eu lawr, heulof janr-eu aqjox ngaeq paq nga, รายงานประเมิน laejae dav gharduq, laejae dav gharduq, aqjox ya aer paq nga teu. เก็บข้อมูล laer geuf nga lawr, ข้อมูล laer, yur uiq-eu lawr, aqjox lavsav paq nga laer tov lof janr-aer geuf ma. Nar teumirnae guiqlanq aqjox pyeuf nya laer nar, guiqlanq, aer ma guiqlanq pyeuf mya lor, pyeuf nar khawf aqjox pyeuf nya laer lawr, ghawqmya ghaq yawqjawr navluf bofdav laf mae. รายการ jav baqda barnae, aqjeq paq nga, aqjeq paq nga, Miqyaer-euq dawq yagaq laer nar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq laer nar, guiqlanq khawf pyeuf mya, nuima khawf sarlar mya laer khawf ni aer javlar mae lawr. Aerkhawf ni nymrcif aer ma yawdov dov laer bibof mawf mya nymrcif aernae lawr, guiqlanq pyeuf mya lor, arlawr guiqlanq pyeuf mya nar, guiqlanq pyeuf mya laer laf-awr nae, aqjox-aer guiqlanq pyeuf nya laer aer bof nya nmr ngar jeq zawr muiq nga lawr nar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr lof kurcawq ma nymrcif lawr, heumya jeq yabi bof nga, yamyaq myaq laer yabi bof nga lawr. Nymrcif khawf ni aqmyan myan janr lof-aer maqngeur nar yawqjeq jav ma siq, yawqjeq nmr maqpar jav ma jeq lawr. Kharnov dawqcar, dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr, kharnov maeqbawq bif-eu pardmq baenae ghoflar-anr ma. Nymrcif nar, deuvma 18 uqshoe aer-eu lof-aer, aqjeq garkawv nga, sanqtiq tif-awr nuima cawv ir-eu, sanqtiq tif-awr nuima cawv ir-eu garkawv nga lawr. Aqkar nar ghoflar nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Dawqcar narhaq-awr ghaq yurgeuf. Par jeq yasiq dawqter par ter yasiq ir dawq, dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan Yeqsur kakhof ghaq, nawr lof-aer dur-eu ghaq maqjawr. Ngar-euq daefzir nawr jaceuq mawr, nawq ghawqshaq gaq-eu jeq zanqler paq-aer. Naqghaq bif-awr naqnyaf ni, ngar ghaq nar duq pyeufluf gur, ngar ghawrluf-eu ngar-euq saflar, nawq-anr jaceuq ma jir nya. Mirtsaq zaqdeuq cawq jaceuq-awr Yeqsur nawq, maqyaw shaer khanqsaer huiq-awr baw-eu byan Miqyaer, ghawqdzawq dawqtawv-iq maqlar shawr jir ni, cawq jaceuq nawq-eu tsawrmyanr, nawq-euq lafghae uvnaeq dzae-awr ngar laqkhaq shaer, ngaq nawq-eu gaqma nawq tsawrhaq ngar yawtaq, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer saqjax taq-eu ma. Ngaq-euq Yeqsur, nawr lof-aer dur-eu ghaq maqjawr. Ngaq-euq daefzir nawr jaceuq mawr, ghawqshaq gaq jeq zanqler paq-aer. Naqghaq bif-awr naqnyaf ni, ngar ghaq nar duq pyeufluf gur, ngar ghawrluf-eu ngar-euq saflar, nawq-anr jaceuq ma jir nya. Mirtsaq zaqdeuq cawq jaceuq-awr Yeqsur nawq, maqyaw shaer khanqsaer huiq-awr baw-eu byan Miqyaer, ghawqdzawq dawqtawv-iq maqlar shawr jir ni, cawq jaceuq nawq-eu tsawrmyanr, nawq-euq lafnae uvnaeq dzae-awr ngar laqkhaq caer, ngaq nawq-eu gaqma nawq jawrpaw ngar yawtaq, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer saqjax taq-eu ma. Mirtsaq zaqdeuq cawq jaceuq-awr Yeqsur nawq, maqyaw shaer khanqsaer huiq-awr baw-eu byan Miqyaer, ghawqdzawq dawqtawv-iq maqlar shawr jir ni, cawq jaceuq nawq-eu tsawrmyanr, nawq-euq lafnae uvnaeq dzae-awr ngar laqkhaq caer, ngaq nawq-eu gaqma nawq jawrpaw ngar yawtaq, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer saqjax taq-eu ma. Ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer saqjax taq Iqbax tsarpyaeq ma lawr. Aqjeq, guiqlanq huiqma arlawr nar zawr muiq mir-a lawr dawqcar khawf ni, yawkhav maqya narhaq nya, dawqcar lubymr nar-aer ma, nar nar, dawr kaq nae yurdov taq laer ngar jir ni-eu teunar maqsiq nya-aer khawf ni nyiq pov smq pov mya bi narhaq-eu lawr, nar zawr muiq mir-a laer aer ma. Comment gui maqngeur ma. Comment yawf-aer nga laer. Yawqmir navluf cantae luf ma te jer. Guiqlanq sharcaw-eu jeq lawr aqnymr nae bofdav laf te. Guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar aqnymr nae bofdav laf taeq khawf-a. Bof tsawrhaq jawr mae teugar baenae. Nar paw jawr nae lawr. Teugar baenae aer-eu yawqmir navluf cantae luf ma te jeq lawr aqyuif. Arnmq laer boftaq arnmq laer kur jeq paq-awr aqkaq paw nar. Ok, laer nar hawr nae aqjeq-a lar-awr aqkaq-eu gharduq sharcaw naeqlaf-awq jeq lawr ardov sawfdov. Ardov sawfdov arlawr ngaq ha sharcaw luf ma arlawr nar, aqkar nawr arsaq saq-aer ngae khawf ni guiqlanq sharcaw ma de arlawr. Nar hawr nae aqjeq-a siq. Aqyuif-or, ngaq-anr baenae guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngar jawrduq maqbaw-ir. Awr, jawrduq maqbaw-ir jer arlawr. Aqkar nawr arsaq saq-aer ngae sharcaw naeq ma de arlawr nar nyiq mir smq mir ma mawrlaf-eu arlawr Miqyaer laeqhmq naeq taef-a laer jan mir-a. Ok. Hawr nae jeq siq. อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ jeq หายดียังครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังครับ jeq lawr. Ngar nar teunar maqpar ghae mya yawqcoeq-awr jircoeq nya siq lawr. Aqyawf nar nyiq pov pyeuf dzeur-eu mirnae maqsiq-awr. Maqsiq. Aerkhawf ni, barjeq วันอาทิตย์ที่ผ่านมา hawr-eu oedov taef siq ngar khawf ni โควิด pyeuf lawr. Tiqjaw gaqtawv-euq mawrdo lmqmr nmr muiqdav lar mya aerkhawf ni, aer lmqmr pan gar ircuf ircaev lmqmr dawr nar-eu uqcoeq lawr. Uqcoeq coeq-awr saf khoer teunav nar maqghawr nya nya siq. Saf hawr jeq, jeq paq nga. Ngar nar dawrlor-aer nmr teunar maqpar jav mya aerkhawf, mawrdo ghaq maqanr civ nar ghaqdoer dzoer lar laer, tov tiqjeq ghae mir-a. Nar heu nar ลองโควิด laer aer nga lawr lawr, yawqha yawqlavsav nga lawr. Ok, guiqlanq huiqma de arlawr. Jeq nga nar, kar nar, ngaq-anr-aq, guiqlanq pyeuf mir-a de. Nawqha naeq-aer cantae-eu yawqpov navluf yawqgar navluf ghaq zalar mir-a de. Maeqhu paw khawf ghawqmyanrni bijav mawf mir-a de. Ok, arlawr, tirnanq tiqghanr maqanr mir-a, teugur yawsaq nya. Guiqlanq huiqma de arlawr nar, ngaq ha ghawqmyanrni javle taef-a arlawr, Miqyaer sheuqghae luf-ur. Aer ma, nar jasiq. เป็นพรอย่างมาก น้องซิ เป็นพรอย่างมากครับ เคยคิดว่าไม่มีวัยรุ่นอาข่าที่มีใจรับใช้พระเจ้าอย่างแท้จริง แต่พอมาเห็นรายการนี้ มีกำลังใจในการรับใช้งานพระเจ้าต่อไปครับ โดยการประกาศ โดยเป็นพยาน โดยการให้ในสิ่งที่มี รับใช้ ร่วมรับใช้ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องอาข่าของเราทุกคนครับ Ok, พี่นนท์ yawqha navluf ghaq bi khawf jeq khawf pyeuf laer nar, heugar-euq khawf guiqlanq pyeuf mir-a laer tov lof-aer mawf-eu geuf nga arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr. Uqcif yawmuiq de jeq. Yufkav laer laf yanyir deuq arlawr. Lawqlawq laer arlawr. Aqkar nawq, ghawqdoer doer nar khawf yufkav nya taef-a arlawr nar. Jeq mirnae nga nar ไลฟ์สด heulof janr heu nar, jaqnan paw uq-ir nae khawf hawnya mae lawr. Nar teumirnae iqnan ghaqdoer mqdoer ngeur nar, ghaqnav nav-ir nya taef-a laer nae mawf mir-a de arlawr. Miqyaer ghaq biflanq naeqluf. Ok. Ok. Ok nar ok arlawr. Tiqghaq taef jawr ngae mirlawr maqdawr mir nga, tiqghaq taef jawr ngae mirlawr nmr-eu, ngar tiqghaq taef ngaeq, tiqghaq taef ngaeq ngae ok laer aer ya jawr mae lawr. Ngaq nae jawr mirnae ok laer khoflaf nya. Ok. Guiqlanq huiqma arlawr nymrcif, arlawr lawr laer bofdav laf nya taef arlawr. Aqjox-aer guiqlanq pyeuf nya laer bi aernaeq mawf mir-a arlawr. Ngaq ha aqjox janrpaq nga laer arcuiv jav haw paq-aer aer ma. Teunav nav-aer janrnya le laf-aer nar khoer teunav nav nmr maqjanr nya nga lawr, hawr ghae nya lof-aer, sof-aer lof-aer arlawr yaqguq zaqguq nga lawr, zaqguq hawr nae, khoernav maqtser ngar jeq aqkaq zaq ghanrcae mar jeq, maqya mawr-a arlawr, teunav nar maqya mawr-a. Nar aerkhawf ni dzeurlaf ngae lof dur lawnmr-aq, kar-iq jav nga, saqguq bawq-iq laer lawr teulof ghae jav nga, tiqpov tiqpov jav lawr mae. Khawf ni โควิด javlar taf nar maqjav siq. Nar teumirnae guiqlanq yasar caw duidui nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Ok. Ircaf le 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 le-anr ma mq ma. Iqnan aer ghawr, iqniq niq nae aer le gar ni dovlar nya. Panq nae le-anr wa, nawr ngaeq ngae jawr-awq le, aqjeq teunav nar taq naq le-awq. Ok, nymrcif maeqbawq bif-eu pardmq arlawr, maeqbawq bif-eu pardmq aqyuif aqnyir deuq arlawr, ghaq yawr zalar mir-a. Pardmq khawf ghawqmyani jav mae aer ma. Nar ghaenya lawnmr-a guinya lawnmr-eu yawqghaq navluf bi gui haw mawf mir-a, ghaq zalar mir-a de arlawr. Nymrcif nar deuvma 18 lafkhoer jawr nga. Sanqtif, sanqtif tif-awr nuima cawv ir-eu, sanqtif tif-awr nuima cawv ir-eu garkawv nga arlawr. Sanqtif tif-eu aernar ภาษาไทย laer-a. ภาษาไทย laer, สะดุด laer, สะดุด laer-a, สะดุด lawr, เป็นที่สะดุด lawr nae, สะดุด lawr nae, เสียใจ arnar nar แปลตรง เจ็บใจ เจ็บใจ awr, เจ็บ nuima cawv ir, เจ็บใจ laer-awq aernya jeq mae. แบบว่าสะดุดแล้วก็เจ็บใจอะ ใจเสียใจ เสียใจนั่นแหละ ใจเสีย เจ็บใจ เจ็บใจ Nar teumirnae nymrcif ghawqmya nmr maqngae nga aqyuif aqnyir deuq aerkhawf ni garkawv heukawv nmr-aq, aqjeq paq nga. Yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf ghoe haw, yawqghaq navluf pyeuf haw. Garkawv tiqkawv pyeuf nga. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer sanqtif tif-awr nuima cawv ir-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Nawr yaerbof lor deuv guinaeq ma. Ngar yaerbof deuv guinaeq nya de. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvyaq 32-awr nae 33. Tsawrhaq ghawqmyani kakhof-eu jeq zanya ni, ngaq-euq nuikhanr tiqshir maqgeuf-aer, yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq nuikhanr shirni ngar laejae ma. Khoerlof-aer durni, Yurdav tsawrhaq maqaer, Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, Miqyaer-euq Kalizaq armur maqaer, nawmaf baqdanae sanqtif tiqkar taqbi za. Arcuiv maqbeu, arcuiv maqbeu lar jeq nga sher. Maqloq maqlar tov ghae nya le-awr. Sanqtif tif-eu garkawv nawr ghoflar mya laf? Nawr ghoflar lof-aer naeq mq mae. Par ngaq ngar saeq yawf. Tiqjeq maqnga arlawr, tsawrhaq arlawr, arjeq ghawqmyani arlawr, aqjeq nga nuikhanr maqshir-eu maqaer, aqjeq maqaer ma teulof-aer pyeuflar baqda baqdanae sanqtif tif-eu jeq ghawq javlar nya nga lawr. Sanqtif tif-aer nar beu สะดุด สะดุดคน lawr. Tsawrhaq tiq ghaq bae sanqtif tif-ir nar beu aer mae lawr. Nawr iqnan keuv tiq ghaq aerkeuv mae sanqtif tif-ir-eu teughaq lawr. Nawr aerkeuv mae iqnan sanqtif tif-ir nya laer heughaq bae nae laer nar aerkhawf ni aer mae yawqjir ni aer lawr. Nar sanqtif tif-ir nya taef-a. Nar maqtif-ir nya laer maqaer. Nar yawqghaq navluf tif-ir nya taef-a lawr sanqtif tif-eu. Nar hawr nae aqduimaf khawf ni maqnoeq kaq-anr bae nae sanqtif lav tif-ir aqcawq-anr bae nae sanqtif bi tif-ir nya nga lawr aqcawq. สะดุด laer nga taq pawnae aernar sanqtif aernar aqkaq pawnae aernar teunav nar maqghov shawr jeq nga-awr. Sanqtif laer mirnae teumirnae สะดุด laer aer-anr yangaeq jeq nga. ที่สะดุดคน lawr, เป็นที่สะดุด สะดุดตา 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 lar nga lawr teumirnae บางทีเราอาจจะไปสะดุด จะไปสะดุดตาคนอื่น แล้วก็เราก็เป็นผู้ที่โดนสะดุดตาเหมือนกันด้วย ภาษาไทย ngaeq lar nar teulof ghae. Aermawf geuf nar beu tiqpawf nav aqdui haq aqcawq bae sanqtif tif-ir nya-awr aqcawq khawf ni aqdui haq bae sanqtif tif lar nya laer aer geuf ma lawr. Aqkar dawq ngae nar marjaeq mya-awr. Tiq arcuiv arcuiv-aer hawkaq-iq kar-eu maqngeur mae lawr. Ardanq bae-eu nar sanqtif tif-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la jeq. Nymrpov sanqtif aqjox tif khoer aqjox ghae la laer mawf geuf nga. Aqyawf-euq shaqjir khoer aqjox ghae la lawr. Ngar gui naeq nya ma. Sanqtiv maqtiv haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a lawr. Nawr aqsurghaq aqjeq-anr tif haw-euq le. Aqdui haeq nymr bibof ya bibof haw nga. Nawr sanqtiv aqsur-anr bae aqjeq-anr bae tif haw le laer lawr. Tif laer maqngar iqnyir dov de tif laer tif. Sanqtiv, nawr aqgeu jeq-anr bae nae sanqtiv tif haw le-a lawr. Nar, aqgeu jeq-anr laer maqaer mawf nar khawfni, tif haw ma laer khawfni bof laf nya taef-a. Haer ya narhaq nga. Nawr tiqjeqpaq-anr sanqtiv tif haw ma laq? จะได้สบายใจด้วย Maqngeur ma tif haw ma nar tif haw ma maqtif haw nar maqtif haw laer aerlaf kar-eu a lawr. Ok, nar guicaf-aer ma maqpar guijir nya nga ngaq bi gui nar-eu lor ngaeq-aer nya nga. Sanqtiv tif-eu heu-aq, tiqghaq paq tiqjeqpaq janr-euq baqdanae nuima cawv-ir-awr ghaq baq-ir-euq gar aermawf-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq-euq nar, khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf-anr bafpuf-eu ghaq muiqdzaeq-eu mae. Mirtsaq heusiq tsawrhaqzaq-anr bimr laeq lar-eu mirnae, ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqcawq-anr bimr laeq-eu jeq javlar-euq yawduq baw mae. Aerkhawf, aqcawq-anr bimr laeq-eu khoerghaq ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a jeq arlawr. Heu, gar-awq aer mae. Ngeur-awq ngeur nya. Sanqtif maqtif haw tiq maqjawr saef-aer lof-aer aer ma teumirnae, hawr nae yaerbof Maqtaeq sanqbof, Lurkaf sanqbof khawfni aertaq-euq arlawr. Aqjeq-aer nga, aqcawq sanqtif bi tif-eu ni mr-eu tsawrhaq arlawr, khoerghaq-anr baenae lawr lolaeq nae paftawf-awr nae naf-eu iqmalavshav bae bafpuf ghae laer nya. Lolaeq nar jeq-aer gaq. Halo la. Hinmor laer kur-a jeq-awr ภาษาไทย. Ngaq nae aer-aq, awr jeq lawq bi naqler ni bafka ghae heulof-aer mae-awr. Halo lawr. Aqcawq aer ma aer ma tov lof-aer khawf aer ma, bafpuf-aer nae bar lawr, hawr jeq baenae lawr. Ircuf-anr baenae iqmalavshav naf duidui canr baenae bafpuf-aer nae zaqmiq ghawrdov bishir-eu aer geuf-eu jeq nga lawr. Tov lof aer geuf nga, bi tawrlavma law laer aer geuf nga lawr. Dawrcoeni aernar de, dawrcoeni aernar, aqjeq ha, nawr ircuf bae gar puf haw ma. Aermawf geuf nar จมน้ำ haw ma laf aer geuf ma jir ni. Ngar jir จมน้ำ haw ma. Ngar ว่ายน้ำ nya ma de nymq lawr hawr ngae ba จมน้ำ mirnae. Ngar maq ว่ายน้ำ nya nya. Nymq maq ว่าย tiq haeq byan mirnae, mawrdov maqpar ว่าย tiq byan. Aermawf geuf nar beu bi tawrlavma laer geuf nga. Nar yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqsurghaq maqkaq, nawr lawr yawlaeq bimr ni ก็คือแบบอย่างไม่ดี แบบอย่างไม่ดี aer geuf nga. Nawq-anr bae yawlaeq jeq mrcaw ni lawr, sheuq arsaq saq-aer gar-eu sheuq nae gui lof-aer, aerma nymq-mr-euq tsawrhaq, aerma nymq-mr-euq tsawrhaq aqcawq yawlaeq mrni taef-aer tov janr-a jeq. Aqlawq nar, sharnoeq haw ngae ngeur nya. Nar ghawqmya pov siqlar siqlar javluf mya khawfni maqshar noeq keuv haw-euq lawr. Iqnan teumirnae ya sharnoeq nga. Nawr heulof janrluf maqlaf, ngar heulof janrluf maqlaf lawr. Tiqpov-aq nar ngar khawfni janr jav-ar paq aerma, aqcawq maqmuiq paq-aer ngaq bae mrcaw paq-aer lawr. Nawr jav gar dur mya. Paq jeq. Ngar khawfni paq laer mq nar maqaer nya nya aer lawr, lavyaef lavyaef nmr-aq, maqmuiq jeq nmr maqbi janr mawf mya. Nar teumirnae nymrcif aqdui-aq yawqha sharnoeq haw ma. Maqmuiq ni aqcawq sanqtif tif-awr nae hawgeuf-awr sanqtif nyiq jir dzaq-anr laer tov aer nya-eu jeq nya aer ma. Ngaq nae noeq-eu le, ngaq nae noeq-eu nar tiqdeuq nar beu yawlaeq bimr ni lawr, เชิญชวนให้ทำสิ่งที่ไม่ดีด้วย อะไรเงี้ย อย่างเช่น ngar nymq-mr noeqdov lar nya, irkawr kawr noeqdov lar nar irkanr bae, irkanr lawr ngaq paeq kanr bae nae nymq-mr lavlav-anr deuq-aer ngar oeqpaq oeqma deuq-aer ngar lawr ngaq-euq maqngeur iqnyir deuq aermawf keuv nar, ngaq hoq-eu aqli lor, tov lof ghae lor aer ma nar, aqjeq tsawrjeuq dzaeq mawf nga. Nar tsawrjeuq dzaeq mawf-eu khoer nymq-mr huiqlar luf deuq-anr bae nae maqmuiq lof-aer sheuq byawr ghae lor laer tov lof ghae, tov lof ghae arcuiv dovlar luf nga. Yawjir maqtanr cav paq lawr arlawr aerkhawf ni aer ma, aqyawf tov lof daefluf mirnae, teumirnae yajanr nga aer geuf ma. Aqshuif dov-ir nmr maqbur khof lar-eu jeq nga sher. Tiqjeq maqngar, yawjeq tov lof-aer mawf geuf-eu ma. Arlawr sanqtiq tiq paq-aer aer ma tiqpov nar aqdui aqcawq-anr bae maqnoeq kaq-anr lar tiq jeq khawf jav. Hawr nae awqshoe nar-aq, laer-eu sheuqcawq ghae taef aer mya awqshoe tiqjeq laer aermawf-eu nar sanqtiq tiq-aer nar hawtov jeq jaq-anr lawr. Hawtov jeq jaq-anr laer tov lof dov-ar nga. Yawqha nae maqya ir jeq-anr baenae janr, yawjeq majeq ngar heujeq mae maqya ir-aer khawfni, saqlaqma ardeuv heulof janr nga laer lawr. Kar nar yamawr ngae tiqjawr, aqjox ngae paq nga aqduimaf baenae laer lavtuv lar laer maqngeur-a. Aerkhawfni yawqha nae maqya ir-eu jeq baenae janr nar lawr. Khoerghaq yawqha nae maqya ir jeq janr nar tov ir-eu lawr. Kar nar iq tiqjeq nar khawfni aqjox ngae paq nga, yawqha-anr baenae ngaeqdeuq lar-awr, lavdeuq lar-eu baqdanae tif ir-eu lawr. Kar nar maqngaeq cawq maqngeur nar khawfni maqhaw nanr, sanqtiq tiq ir shawq nar khoerghaq aqjeq janr khawfni maqtsaq nya. Ngaq gharduq nar de, paqma dir-aer ma. Ngaq gharduq nar yawjeq majeq tiq ghaq paq baenae sanqtiq tiq ir shawq nar, khoerghaq arnavni janrmuiq khawfni lawr, maqmuiq ni pyeuf ir nya nya-ar lawq. Teumirnae sanqtiq tiq-eu maqya kawr nga laer, tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya-ar lawq. Sanqtiq tiq-eu kawr shawq nar, ir mya de, ir mya, gheu khof laf-eu khawfni yawshaq laer lawr, noeqpov noeqpar khawfni yawshaq nya. Teu nar, kar-nawr nymr-ar jeq aer-anr mya lawr khawfni daqo paw aqjox ya janr lar, aqjox ya ghae lar laer jav tawf mae nyir teu. Teumirnae aqdui ha, aqlawr nymrcif tiqgar maqir nar aer ma laer, yawqghaq navluf laer cawcaw-aer ghaq yurgeuf lar mawf mir-a aer ma. Nawq mr tiqgar baqtaq le nya mae. Ngaq mr tiq baef jir nga lawr. Baef jir nga iqnan. Nar teumirnae sanqtiq tiq-eu teu aer ma, yayanr nga lawr. Nar ircaf-aer ma. Sanqtiq aqjeq mirnae tifnya-eu la jeq. Maeqlar baqdanae, maeqlar baqdanae, maeqlar-eu jeq. Guicaf ghae la? Ngar bi gui la? Nawr gui la? Nawr gui-a. Heugar-awr. Maeqlar taef gui. Maeqlar baqdanae aqdui ghawqmya jeq mrbanq ma jeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq tiqjawr-iq maqngaeq banq nar-aq, aqyawf-aq banq-eu tsawrhaq, byan-eu tsawrhaq, byan-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq mawrdo dovlan-aer ghaqler-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq, ngaq nae ghovshaw nar de, tsawrhaq tiq ghaq maqngaeq laeq-eu maqngeur nar ma, aqjox ngae paq nga dawq ngaeq, maqngaeq banq hawr-eu tsawrhaq maqjawr nga laer tov lof-aer ghovshaw lar nya. Yawjeq majeq aerkeuv laeq nar yawqghaq navluf ngaeqtsaq nya, ngaeqmuiq nya, ngaeqmuiq nya beu ngaeqmuiq nya paq ngaeqtsaq nya paq. Aerkhawfni aqyawf nae, aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer tsaq ma, muiq ma laer noeq-eu lawr khawfni, aqcawq-eu gharduq baenae lawr, aqcawq-eu gharduq baenae maqmuiq ir, maqtsaq ir, maqtsaq ir-eu baqdanae aqcawq baenae sanqtiq tiq ir nya nga laer tov lof ghovshaw lar nya nga nar. Tov lof-aer geuf nga yawqjir ni, aer ma, saqlaq lof jeq aer ma. Nar, ardanqbae lof-aer aqdui ghawqmya jeq mrbanq-eu, mrbanq ma jeq. Nga jir aer ma, hae heulof-aer geuf nga, heulof khawf aer geuf nga. Maeqlar dawq ter ter lar garkawv mr nga. Maeqlar dawq ter laer nya nga lawr, dawq ter ter ir mirnae. Aermawf geuf nar aqdui maeqlar heu baqda bar naeq lawr, maeqlar-aq jaqlaer yaerbof lafkhoer awqni toeqshir toeqdaef pyeuf gha laer ghawqmya pov-aer taq maeq lawr. Aer ma, dawq ngaeqdov lef-eu baoq aer ma, nymq-mr iqnan sarkaq aqjox ngaeq ngaeq-aer jawr-eu maqaer, aer ma, yawfjir lafkhoer aqjox ngaeq-eu maqaer, baoq jav nga. Teumirnae sanqtiq tif-eu lawr, yawfjir lafkhoer khawfni jav ganq mae nawq. Aer ma, heughaq ngaq ardov heughaq tov ngaeq-a laer lawr, ngaq-euq aryuif heughaq tov ngaeq-a nar jaqlaer, aqnyir deuq tsawrjeuq dzaeq nar khawfni or ngaqnyir-eu ghaq dawq ngaeq-aer tiqpawf maqlar naqbawr bae laer maqsiq. Ngaqma ngaqda ngaqbur ngaqli teu laer ghawqmya myavpov javlar mae lawr. Aermawf geuf nar beu, sanqtiq tif-eu teu maeqlar nae khawfni lar nya nga laer aermawf geuf nga lawr. Nar sanqtiq tif-eu aqgeu deuq nae lar nya nga nar nyiq jeq tiqjeq nar, iqbax maqpyaeq-eu nuima anr-eu mirnae, nar ngar guinaeq ma daef lawr. Nawmaf tiqghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq jeq lawr. Heu nar yaerbof khawfni anr taq nga aer lawr, Erpersu, Maqkuv, Maqtaeq laer-awq. Nar ngaq Jarlif ardeuv. Erpersu heu. Maqngeur mae, nawq arcuiv ghaq bif mae. Aqkar nawr jir sheuq ma. Heugar baenae aertaq lof-aer, sanqtif aqjeq mirnae tiqnya-eu la laer nar beu nyiq nar beu iqbax maqpyaeq-eu nuima anr-eu mirnae, tsawrhaq myaqmyaq ni iqbax pyaeq laer nar arcuiv yawshaq nga iqda. Iqbax pyaeq laer nar arcuiv yawshaq nga. Tiq ghaq paq nae yawduq ma-aer lavnar naeq-eu baqdanae maqngeur nar, nuima bi lavnar-eu baqdanae noeqtaq-awr nae maqpyaeq ni jawr nga nar, maqpyaeq-eu baqdanae aryamq khoer ngaeq myanr ir ngaeq myanr ir nar, sanqtif tif ir-awr nuima baw ir nga nar. Nuima baw ir shawq nar beu maqpar janr mawf mya lawr, maqpar ngaeqcawq mawf-eu lawr. Teujeq dzaq mirnae pyeuf ir nga. Teumirnae ngaq-euq gharduq nar heugar mirnae Jarlif ardeuv heudeuv baenae aertaq-euq lof-aer lawr, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq jeq. Heulof pyeuflar ngae lawr, heulof pyeuflar ngae, nuima arnav paer-awr nuima arnavni dav-awr, nuima arnavni ghae-eu lof khawfni lawr, ghawqshaq gaq-eu teu ya ur nga laer yawjeq marjeq. Ngar aqjox ngae paq nga, ngar khoerghaq teughaq mawr nar teughaq nuima paer, khoerghaq mawr nar khoerghaq nuima paer, khoerghaq aqcawq-anr ghawqshaq gaq maqngeur, yawqha yawqha ghawqshaq yagaq nga jeq mirnae nar lawr. Noeq-eu ghaq paer-eu ghaq ngar beu aqcawq maqngeur-eu beu. Teumirnae haeq ngaq baenae, ngaq baenae deuqlar nga, ngaq baenae narlar nga laer tov lof-aer dzawgeuf lawr. Jir mya lawr. Iqbax maqpyaeq nar-aer ma, nuima baw sanqtif tif ir nya nga lawr. Heu nar nyiq jeq tiqjeq pyeuf-eu nga lawr. Ngar yawqjawr navluf nyiq pov smq pov mya janrmaeq naeq-eu, iqbax maqpyaeq-eu teu aer ma, yawqha baenae deuq-eu lawr, siqnawq nae aer-eu lof-aer par, aqdui aqsanqbof jawr ngae-awq ni tov ya-awq ni janrmaeq naeq mae lawr, paertanq nyiq hmq smr hmq laer gheu pi gheu pi maeq naeq ma bya bae. Nar teumirnae ngar jir-eu heu baf muiq baf laer khoer baf laer ghae baf haw naeq ma lawr. Nar maqpyaeq nar yawqhmq yawq bae maqir tsaf nya-eu lof-aer lof tuvle. Iqtiqjeq nar, iqtiqjeq nar lawr, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq nya-eu taef maqngeur-eu lawr. Sanqtif tif sawq nar nuima dav ir nuima paer ir yawqhar yawqha sanqtif tif ir nga nar. Yawqha mawrdo yawqha-anr lawr. Yawqha mawrdo yawqha-anr iqbax taq-awr sanqtif tif-eu baqdanae tiqjeq maqjanr nya-eu baqdanae lawr, ghoer tiqjeq maqjanr nya laer aer baqdanae yawqhar yawqha, yawqha mawrdo yawqha sanqtif tif ir-awr nuima paerlar-awr nuima baw ir nga. Aqcawq-anr mirnae iqbax pyaeq laer taq aer yawqha khawfni iqbax maqpyaeq nya nar aqcawq-anr iqbax jov pyaeq nya naeq ir nar. Teumirnae iqbax maqpyaeq ngeur nar, yawdeuq sanqtif tif lar aqcawq-anr iqbax maqpyaeq uqtaf, yawqhar yawqha jir iqbax maqpyaeq nga laer teugar nae mawrlar nga jeq lawr. Nymrcif narhaq nar deuq ha tov lof ghoflar taef-a lawr. Nar teumirnae sanqtif tif-eu teu maeqlar nae lar iqbax maqpyaeq gar nae lar nga. Smr jeq tiqjeq nar jeq nga. Arcuiv-iq maqlavciv nya-eu mirnae, noeqshaq noeqzanq-eu jeq keuvle ngae tiqpov taef-aer cawv ir-eu mae. Gar heu nar, arcuiv-awq maqlavciv nya-eu mirnae aermawf geuf nar, gardzaq garkawv khawf muiq-ar laer nar, aqjeq aer paq nga, โลกส่วนตัวสูง deuq khawf ni tov lof aer nya paq aer paq nga nae aer-eu, nawr aqyawf maqya ler gar lavceuv ler nar aer ma, aqyawf nuima nawq-anr baenae tov ir nya nga, nawq-anr baenae sanqtif tif ir nya nga yawf. Ngeurmya ngeur-awr barjeq yaq โลกส่วนตัว jav-eu tsawrhaq deuq nar jeq lawr, myaqmyaq ni yamawr nar yawqha tiq ghaq taef jawr, yawqha tiq ghaq taef jawr aqcawq nae maquiq ler mawf laer lawr. Aqkar nar, haeq aqcawq ngaeq ir ngae, aqcawq tov lof ngaeq ir ngae, nawr aqcawq nae arcuiv le ur nae arcuiv cuiv cuiv nar, maqtsaq lar nar, cawqpav lar cawqsav lar yawkawr mirnae lawr. Teumirnae teujeq khawfni aer nya nga-ar lawq, sanqtif tif lar-eu teu lawr. Cuiv-awq maqlavciv nya-eu teu aer ma tov lof-aer, ghawqmyani javlar nga lawr daefzir lafkhoer tiq ghaq taef maqjawr mirnae, tanqcaeq tanqciv lar-eu, ngar mawf geuf nar gardzaq garkawv aer geuf le laer mawrdo tanqciv lar gar aer mawr geuf. Tov-awq ni ngeur taef-a aer lawr, ngar tiq ghaq ngar tiq ghaq mya tov tanqciv-a gar maqya nya nga jir ni aer ma. Nar teumirnae aer mawf geuf nar gardzaq garkawv mur javlar ngae, ngeur nar tiq ghaq paq tiqjeq paq laer ngaeq-ar ngae, maqjanr dovlef nga laer aqyawf nuima lafkhoer baenae nawq-anr tov ir-eu lof-aer tov pyeuflar nya nga. Mirnuiv ghaq laer haw lawr laer. Dawq maqngaeq gar nae lawr. Tiqdeuq-aq nar, maqhaw, maqhaw ni, maqhaw gar nae, laer lawr, nuinoeq bae taer noeqtaq taq nae can nga. Teumirnae aqcawq sanqtiv tiv nya nga. Nar, aqjeq nga siq, oeq jeq tiqjeq nar, aqcawq-euq nuima maqnoeq mawr, aqcawq-euq nuima maqnoeq mawrnya-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu mirnae, yaeqbawq saerlu-aer ghae-euq mae. Nymr teu hmq nar, aqcuiv aer ma, teu aqcawq-anr baenae lawr, aqcawq nuima-anr maqnoeq keuv lawr, ไม่คิดถึงใจคนอื่น laer nga aqcawq nar. Ghawqmya pov TikTok ghawqmur muiq nga lawr, nymr baenae ngar khawfni muiq nga. Nar ghawqmya ghaq tiqtamq taq khawf jawr paq lawr. Aermawf geuf nar, ngar TikTok bae haw ngae khoer bae, tiqdeuq-aq nar aqcawq ละครสั้น แสดง mae lawr, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu laer tov jav mae lawr. ละครสั้น maqngeur ni ชีวิตจริง khawfni tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq mawrdo yawqha-euq hawjeq-anr nuikhanr shir-awr nae aqbar dae nae lon lor laer jav nga lawr. Nar aqdui-aq haw ngae maqtsaq ler nar tiqdeuq-aq nar, maqyanr ni, aqcawq nuima-anr maqsar noeq ni, or tov lof-aer nga laer maqsiq, maqboeq yawyawf nga laer maqsiq lawr. Mawrdo maqcar nga, siq ur taef nga, aqjeq laer maqsiq, taef nar maqmuiq nga laer maqsiq-aer tov lof-aer, tov lof-aer sharnoeq sharnoeq-aer, tov lof ngaeq ler-eu. Tiqdeuq nar, aqkaq dawq nar beu caeqlaeq ka-eu laer aer-a laq. Barjeq tov lof ngaeq ma laer maqnoeq gar nae lawr. Tov lof ngaeq ma laer maqnoeq gar nae, muiq-eu dzerdzaq mirnae ir-eu lor khawfni, heugar bingaeq-eu khoerghaq lawr. Heugar bingaeq-eu khoerghaq maqmuiq khof nar, maqlaer maqba, yawjeq majeq, irdeuq tsur nga laer aer nyir gha nar lawr, yawjeq majeq ngar muiq ir ngaq muiq ir nar, aqyawf ngaq lof maqnoeq maqsiq-awr, aqsur aer nya, ngaq yawtsur khawfni, teu dzerdzaq lawr, teu dzerdzaq mirnae, tov lof ghae-eu yawmyaq nga nymr nar, uqshoe aer-eu lawr, aryif deuq aer-eu lawr, sawcaer-eu lawqmur, tiq ghaq paq tiqjeq janr nar, aqnymr aqjeq aqkaq-awq ja, แตงโม laer aer nga lawr, ngeur mae laf, พี่แตงโม laer, yawmyaq jeq kar nar, yawmuiq paw khawfni ngaeq yaw, aqjox ngaeq mawf nya laer ngaeq yawmyaq jeq jav-eu baqdanae lawr, yawmyaq jeq jav-eu baqdanae, khoerghaq-anr baenae bingaeq คนที่ถูกพูด lawr, bingaeq keuv-eu tsawrhaq khoerghaq lawr, aqduimaf nae ngaeq-euq lof maqnoeq, heulof-aer maqnoeq nar lawr, aqyawfmaf nuima nar ir-awr nuima baw ir-awr, aqjox ngaeq paq nga lawr, ซึมเศร้า maqngeur nar khawfni yawmyaq jeq javlar nga arlawq. Teumirnae yayanr nga de, arlawr aqcawq baenae aqcawq nuima-anr yanoeq keuv-eu aer ma, ghawqmya pov, tov lof ghae keuvlar ngae ma. Mirtsaq ghawqmya pov ur ngar nmr tov maqghae laer aqyuif aqnyir deuq, ngar nawmaf ghae nga laer aermawf geuf maqngeur. Arlawr aerkhawf ni, tiqpov aqnav ghaelar-eu jav-awr paq, arlawr tiqpov aqnav yawqha garjir gartaw jawr-eu aqyuif aqnyir lor, aqcawq lor aer ma, nymrkaq taf-eu tsawrhaq aer ma, เพื่อนบ้าน laer nga aqcawq. Khoerghaq-anr hawr nae yawqha zaq-anr daeqcaev-eu lor yawmuiq paq-aer aer ma. Ngaq-euq zaq muiqdzaeq le laer daeqcaev hawr nae ngaq-euq ya tiqpov maqmawr-ir pyaeq luf-a lawr, daeqcaev khawf muiq-a aer ma. Tov lof ghae javlar ngae ma, yawkhav khav-aer yanr de lawr, sanqtif tif-eu jeq jav nya nga. Nar, aqgeujeq nae sanqtif aqjox par tif lar nya nga siq nar, tsawrhaq yawqha tsaqma laer taef-aer noeq-eu, ciqcurni jawr-eu iqbax, ciqcurni jawr-eu-aq iqbax yawhuiq-anr nae bibuq-ir nya-eu mae. Yawqha tsaqma laer taef-aer noeq-eu heudeuq nar, yawdawr coeqni aernar dawqpyaer pyaer-eu tsawrhaq-anr baenae aer nga aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov aer ma, yaerdawq khawf nymr khawf ni yaq ghawqmya jawr nga lawr, yaq ghawqmya jeq yamawr-a de nyir deuq lawr, yawqha tsaqma laer pyaer-awr, yawqha tsaqma laer maqsiq nar, ghawqmya pov yawhuiq deuq-anr ni yamawr mae. Nar paqma dir nar tov lof-aer lef paq dur mae lawr, yawqghaq nav ngar khawf ni ghae mir-a aer ma, tov lof-aer ghae mir-a aerkhawf ni, anrcuiv-eu maqanr cuiv khoer nar beu aqyawf ghaq-anr nae ir nga lawr. Nar aqjeq par nga, tawpyaer pyaer khoer, yawqha tiqpov aqnav yawqha maqtsaq laer noeq ni, maqtsaq laer siqnya khawf ni tov pyaer jeq ni jav paq. Aqyuif aqnyir deuq tov ghae law maqsiq, ghae haw-eu maqsiq, tov ya aer nga. Tiqpov aqnav yawqha maqtsaq laer siqnya garkhawf ni pyaer-eu lawr. Hawr nae aqjeq mirnae nga nar maqnar taef mawf mirnae aer ma, maeqpyawq maqpav-aer mawf mir-aer aer nga cawq nar. Nar teumirnae aqjeq nga, yawqha tsaqma laer taef noeq-eu teu arlawr, tiqpov aqnav ciqcur sani jawr-eu teu nawr yawr ganr gar dur nga aqyuif aqnyir deuq laer tov laer. Aerkhawf ni lawr, ciqcur ni jawr-eu yawjeq majeq tiq bi daeq nga-awr, bi aer nga. Aerkhawf ciqcur ni jawr-eu teu lawr, irmuiq yaerdoer yawf nya teu. Aqjeq nga nar, tiqcurni, ngar pyeufhaw mirnae maqsiq, ngar khawfni aermawf pyeufhaw mirnae maqsiq. Tiqcurni jawr-aer, yawlar mirnae maqngeur, maqyaw mawf mirnae tiqcurni jawr-aer. Maqsiq laer ngaqlof ghae tsawrhaq jawr maqsiq. Aerkhawfni ngaq gharduq nar, tiqpov nav tiqcurni jawr-aer-aq, yaw nar beu aqkaq nar deuq hageuf-eu maqnga laf, pyaeq-eu, ยอม ยอม ก็คือแบบ pyaeq-eu laf, pyaeqnaq-eu lawr, pyaeqnaq-eu. Aermawf nar beu, tiqcurni jawr-aer khoer-aq ngeurma laer, ngeurma laer hageuf maqngeur, tiqcurni jawr khoer hageuf maqngeur lawr. Aerkhawfni maqhageuf nanr, maqhageuf nanr maqhageuf mawf-eu mirnae tiqcur kavni jawr-eu lawr. Tiqpov nav ngaq-anr tov lof ghae lar le. Kar nar, yawmuiq par sharnoeq haw nar de, maqcae khof nar, khoerghaq taer ngaeq nar lawr, khoerghaq taer ngaeq nar, tiq-aer haeq nar naqler mirnae lawr. Maqsiq, ngaq gharduq nar tov ghae nya. Aerkhawfni, nymr nymr-aer tov siqlar nar, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer, yawdawr dawr laer ya jawr nga lawr. Aqjeq mirnae nar, haeq lawr, uqsoer banae aer-eu lawr. Nar khawfni ngar beu maqngaeq nar maqngaeq ni uq ir nar, ngar yawqha ya noeqshaq ir beu. Maqngeur nar maqngeur, ngeur nar ngeur laer yawmuiq paer, dawq yawmuiq paer ya dzaqtsaq nga lawr. Tov janrnya nmr yawmuiq mae. Aerlawr nar ciqcur saqni jawr dawq ni, yaerbof heudeuq-awq ni aertaq nga lawr, ngeur-eu ngeur mae aqyuif nyir deuq arlawr. Tiqpov-aq nav aer ma, ciqcurni jawr-eu teu iqbax yawhuiq-anr nae bibuq ir nya-eu mae lawr. Ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer tiq-aq nar ngaeq-aq ngaeq dav ngaeq dav ngaeq dav laer huiq-anr nga. Teumirnae naqler-eu ghaq aqdui ha paer maqnga lawr, aqdui ha tsaq nar, shawq yawf-aer lof-aer nar, ngar tiq ghaq, ngar tiq ghaq ma lawr, shawq yawf-eu jir nae yawf ngaeq mirnae ngar jir ngar ngaeq ma. Ngar tiq ghaq maqngaeq, ngar maqngaeq, ngar nar maqngaeq. Nar hawr nae aqjeq janr nga nar, yawjawr navluf laer cafkav nya maqngeur nya. Nar aerkhawf ni ciqcur saqni jawr khoer, yawqha maqjanr nya nya laer noeq nar, maqjawr ni maqtsaq nar maqtsaq nya laer ngae khof naeq nar zawr muiq mae. Aqjeq mirnae nga nar, ciqcur saqni jawr byov teu tiqpov yawqha yawqha lawr guirdeuv yadeuv myaq dzaeq-a. Nar teumirnae aer ma, ngar janrbof-iq mirnae aer ma, aqyuif nyir deuq lawr. Heu nar-awq ni ngaq nirsaq-aer tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae nawr tiqdeuq paq-aer nawq pyaq yawjir naeq-aer nawq-eu zaq naeq-aer dawq ngaeq dzaq-euq ngeur nar, heulof heulof laer garkawv-anr nae lawr, garkawv-anr nae ya aer nga เหตุผล laer nga lawr, heulof ja ngeur nar, nawr lawr yawqha guirdeuv ardzaeq yadeuv laf de. Ok. Heujeq gar nae arsaq saq-aer jeq nga lawr. Sanqteq aqgeu jan nae par tiqlar nya nga aernar, nuima baw mirnae jeq lawr. Ngeur mae-aq, nuima baw mirnae khaqjawf ni ghae-eu duqcir. Aermawf geuf nar ฝังใจไว้ taq nga. Nuima baw-ir taq-eu nuima เจ็บใจไว้ aq. จำไว้นะ อย่างเงี้ย เจ็บใจ taq lawr. Tiqnan aqyawf nae tiqpov aqyawf hawq dzaq ngae ngar maqkur lof-aer aer ma, nuima baw-ir taq-eu taq-eu nga tiqpov nawr maqpar kur ma laer lawr. Noeqmawr nya ngaq gar bae, ngaq gar bae nae ngar Jarlif jawrlar ngae, aqjeq laer noeqnoeq lar hawtaq de, hawtaq de, aqda-awr nawr hawtaq de laer noeqnoeq lar-iq le. Kar nar, aer ma aer ma, yawqha yawqha deuq-eu taef mya. Ngaq da Jarlif jawrlar ngae ngaq da kharngaeq keuv ngae jawr nan ngoer ma ngar. Arkhawf jeq ngoer saef maqsiq, iqnan heugar noeqnoeq mawrlar ngae lawr. Yawqha yawqha uiyoer lar nya uiyoer lar-eu lawr. Aerkhawf ni khoerngae-aq nuima nar-eu baqdanae lawr, nuima nar-eu baqdanae, nuima nar-eu baqdanae, nuima nuinyir nyir-eu baqdanae pyeuf nga laer siqduq ma. Jeq nyir, iqnan lawr, ngar iqnan tiq hmq aqjeq yaler nya nar, ngar khoerngae ba dzeurlaf ngae, nuinyir nyir coer, nuima paer coer, ngoer coer-eu tsawrhaq pyeuf lawr khawf ni iqnan ngar teulof-aer muiqdav lar-awq lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawfnya. Aqjeq mirnae nar, ngar teulof maqmuiqdav lar nar, Miqyaer ngaq-euq mawrdo lafkhoer gar mr ngaq laer aqcawq maqsiq nya. Teumirnae iqnan วันจันทร์ ngae, วันจันทร์ ngae binyaef maeq lawr, aqduimaf baenae aqjeq par mawfnya maqngeur nar, aqjeq พัฒนา mawfnya laer lawr. Kar nar, ngar ardov yarpaf lar ngae lawr, ardov yarpaf lar ngae, aqbyaer kur, aqbyaer laer kur-eq laer aer mae lawr. Mawr-eu taf nar de, ngamaf nae khoerngae Jarlif jawr-aq, Jarlif jawr nar, armyav khof nga, khof khof kar ir-euq lawr. Khof khof kar ir-awr nae yamawr jawr-aer khoerngae nan lawr. Aqyawf yaq sheuq nae yaerbof saqmaqlaeq, yaerbof dzaw ni gharduq saqmaqlaeq. Kar nar mawr nar beu, mawr nar beu, ngaq mirnae tiq ngaq, ngaq mirnae aqlaf cawqja lar nae, heughaq mirnae arbyaer laer kur-eu laer nar, laer ngaq-anr jeq laer noeq lar nga laer nar, khoerngae nan paqcu ngae binyaef nar, Miqyaer ardanqbae-aq Miqyaer noeqkeuv mya nga. Aqjeq mirnae nga nar, ngar iqnan heulof maqpar lar lawnmr lawr, Miqyaer aqcawq lawr, Miqyaer ngaq mawrdo gar mr ngaq laer maqmawr lar. Teumirnae yawduirma-aer noeqmuiq nya. Aqjeq nyir aqcawq aqjeq ngaeq lawr khawfni, aqcawq ngaq-euq mawrdo baenae ngar aqjox ghae ngaq aqjox pyeuflaf lawr khawfni, maqpar noeq mya. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya. Iqnan tov lof bipyeuf lar lawr, iqnan tov maqpyeuf lar lawnmr aqcawq maqnga tov maqngaeq-a. Ngar khawfni nuikhanr shir mya. Awr jeq lawr, aqyawf aerlof-aer khoerngae ba, arnav ngoer coer-eu jeq nyir deuq aerkhawfni iqnan aqyawf awr jeq lawr, aqjeq nga nuima uqshoe aerlof-aer nuima baw mirnae hmq lawr, nuima baw khoer aqyawf taqnya-awr nae, aerma Miqyaer maeqshi taqnya-awr, uqshoe aqyawf aerlof-aer, nawr jir ni aerma nuima baw tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ngeur nar, nawr Miqyaer bae guiqlanq nya sar. Nar nuima baw khoertaq ler ngae, nawq daefzir lafkhoer aqyawf aerlof-aer yawfjir khawfni muiqlar luf-a yawpyaq nymr nar, ngaq aer ma nar dzeurlaf ngae, maqjav nan ha baqcmq ngae, aqter bae, heu nyiq jawr naq jawr ngae nya laer ngaeq lawr, heu ngar jaer naeq ma, ardanq bae pov naeq-aer nar, ur nar muiqlar maqsiq mya de laer tov-aer naeq ma. Lawr, heu nar, aqdui ha-anr ni guiqlanq pyeuf mae laer noeq mya. Aqjeq mirnae nga nar, nawr nuima baw luf-eu yawfjir khawfni mae, or ngaq-aer yif heu ghaq ngaq-aer dov ghaq-anr bae, nuima nav-aer taq laer-a, sanqtif tif-ir taq laer-a laer nar, nawr ya sharnoeq lar nya yawqha. Teumirnae sharnoeq haw, nawr nuima baw khoer taq nya nar, Miqyaer nawq-anr baenae ciqgor naeq mae. Tov ya. Barjeq khoerngae ba aqlaer noeq, aqjeq mirnae ngaq pyaq yawfjir teu tov lof pyeuf nga laer lawr. Kar nar, คนส่วนใหญ่ ngaq-anr khawfni aer ma, aqjeq laer tawr nga laer nar, ngaqda ngaqma teu mirnae nga. Ngaqda ngaqma mirnae nya, ngaq pyaq-euq yawfjir lafkhoer tov lof pyeuf-eu teu lawr, ngaqda ngaqma mirnae nya laer lawr. Daeq coer nya, aqjox ghae coer nya laer lawr. Aerkhawf iqnan keuvlar ngae ngaq baenae aqjeq laer noeq lar nya nar, khoer tiqsawq, ngaq tiqsawq, ก็คือ nyiq pawluf, tov lof arkhof khawf lar-euq mirnae maqsiq, aqjeq mirnae Miqyaer siqnya lar-euq mirnae maqsiq, Miqyaer tov lof bisiq nya, ngaq baenae tov bisiq nya naeqlaf-eu teu, yawdui arnavni muiq maqsiq mya. Aqjeq mirnae nar, iqbax taqtaq-anr maqbi jawr ni lawr. Arsaq saqlar ngae, ngar khawfni laeq nya laer lawr. Aqjeq mirnae nawqda nawqma nawq-anr daeq nga, nawr heulof ghae beu nar, heulof ghae beu nar laer lawr. Yawqha beu, ngaqda ngaqma tov ghae mirnae nga, tov ghae mirnae nga laer daeq mya lawr. Aerkhawfni, paqma dirni nar yawqha khawfni pyeuf-eu baqdanae mirnae mae. Yawqha pyeuf-eu baqdanae, yawqha keuvle baqdanae, yawqha tsawrjaeq dzaeq-eu baqdanae maqdzaeq lawnmr aqda aqma khawf maqpar ngaeq-a nawr. Teumirnae, teu aer ma Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf laer mya nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer dur nga lawr. Aqkar nawr aqgeu jeq laer irtawf nga nar comment aqter geu ma. Aqkar nawr aqjeq laer irtawf nga nar, sanqtif tif-eu mirnae aqjeq pyeuflar-eu la laer aqkar nawr hawgeuf lar ma. Aerkhawfni nymq-mr comment tiqhaeq gui lar arlawr. Ghawqmyani bibof lef khoer tiqbyan nga arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae aqkar nawr awqsoe aqjeq-a laer, sanqtif tif-eu aqjeq aqjox ghae-eu la laer hawr nae, sanqtif tif-eu teu aqgeu deuq-anr nae lar nya-eu la, aqgeu paw aqjox ghae-anr nae sanqtif tif lar nya-eu la laer janr nga. Nymr pov nar, aqkar nawr nar, sanqtif tif-eu mirnae aqjeq pyeuflar-eu la arlawr. Aqkar nawr aqcoer aqdirnyaf ghawqmyani aer-anr gaqdm mya aqjox pyeuflar-eu la laer lawr. Nar aerkhawfni aqkar nawr tarjawr geuf ma siq arlawr, nymq-mr comment gui ma. Nawr gui-awr teu-a. สาวสวยทั้งสองคน เก่งและน่ารักมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจและเป็นแบบอย่างที่ดีในทางของพระเจ้า ในการรับใช้ให้กับวัยรุ่นอย่างมากค่ะ Arlawr ghaq bif mawf mya de arlawr, yawqha yawfjir lor, hawr nae yawqha Kalizaq armur lor arlawr, aqnmr co jawr nar taqpyaeq arlawr, sheuqlef-awr nae uqduq tanqnymr le-awq laer yawkhav khav khaer taer taer naeq. Kar nar gar nae taf nar, ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mir-a de. Nawqha baqdanae Miqyaer-euq dawqkhawq ya narhaq-euq mirnae, maeqhu paw khawf heunav maqtser huiq-eu gar par mrnya ni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae luf-ur. Aqmeq. Arlawr guiqlanq huiqma de, arlawr dawq ngaeqghae naeqlaf-euq lawr arlawr. Ghaq ghaq yawr zalar nya jeq. อบคุณค่ะ แล้วก็ส่ง โอเค ขนาดฝากอธิษฐานเผื่อการแข่งฟุตบอลวันที่ 1 ครับ ขอฝนฟ้าจะเป็นใจนะครับ โอเคค่ะ Miqyaer sheuqghae luf de. ขอฝากคำอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเราด้วยนะคะ อยากให้พ่อกลับมาเชื่อพระเจ้า และเชื่อมั่น และขอให้ฝากคำอธิษฐานเรื่องที่ คือแบบว่าเรามีภาระใจจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเวลาถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้ว อะไร แล้ว แต่พระเจ้าอย่าให้มีอะไรมาขัดขวาง อ๋อ ตอนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า อย่าให้มีอะไรมาขัดขวาง ขอให้อธิษฐานเผื่อ จะมี โอ้ ขอให้อธิษฐานเผื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ Kharnawba aqyawf aermawf geuf nar beu hawjeq nga lawr. Aqyawf guiqlanq pyeuf ma laer noeq ngae, aer ma guiqlanq pyeuf ma laer noeq ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav nya jeq lawr. Guiqlanq pyeuf ma laer noeq ngae, yawmuiq par guiqlanq pyeuf nya ni, Miqyaer sheuqghae naeqlaf ngae gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tov aermawf geuf nga. ขอให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อให้เราหน่อยนะคะ ทางด้านสติปัญญาและจิตวิญญาณ โอเค แล้วด้านสติปัญญา จิตวิญญาณ สติปัญญา ถูกแล้ว สติปัญญา hawr nae จิตวิญญาณ teu aqyaer yawr huiq mae. Iqdeuq arlawr, yasiq tsawrganr heu Miqyaer aqdui yawqghaq khar yashar nga lawr, myavpov ma mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr maqanr ngeur nar, aerma yaerbof lafkhoer nar yasiq tsawrganr aernar Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq laer aertaq lawr. Teumirnae Miqyaer-anr baenae yapov nga arlawr. มีเรื่องราวให้สะดุดเยอะมากเลยครับ เลยจำเป็นที่ต้องเพ่งมองแต่พระเยซูให้มากที่สุดครับ โอเค Aqdui haq ghawqmya pov hawlar paq lawr, ghawqmya pov hae heulof jawr khawfni meuq-aer ma nganyaf khawfni de, aqyuif aqnyir deuq. Nganyaf khawfni aer ma, ghawqmya pov aqjeq nga sanqtiq tiq lar paq-aer ghae jeq khawfni nya mae. ล่าสุด heu nar aqjeq aer dov nga lawr lawr. Aqjeq paq nga, dawq ngaeq khawfni muiq-ar aer ma nar-aq, mawqdo tsavkanr lawqmur janr khawfni muiq-ar aer ma. Teu ghawqmya pov teunav nar maqnoeq gar nae lawr, ghawqmya pov teulof ghae nga laer hawjeq laf lawr. Aerkhawfni guiqlanq huiqma de arlawr, tsavkanr paftawf naeqlaf laer tov laer le-aq jeq lawr nga. Ngaq-anr baenae tsavkanr paftawf-awr nae tov ngaeq nar hawmuiq nga laer tov laer guiqlanq huiqma de arlawr. Aerkhawfni yawqjawr navluf paftawf laer tov maeq-a ghae-aer paq arlawr. Ngar jir ni khawf pyaeq laer khawf janr taef-a. Aermawf geuf nar, aer ma sanqtiq tiq khawfni jar taef-a. Aerkhawf aqdir khawfni ya laejae nga lawr. ไวในการฟัง ช้าในการพูด Aqjeq yawhuiq mae. Aqjeq paq nga ไวในการฟัง aernar beu yawkawr narhaq nya-awr, aryaya laer ngaeq gar laer mawf geuf nga. Yawmuiq myav de. Ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de. เวลาเรามีภาระใจ อยากจะถวายเกียรติ ไม่อยากให้พ่อมาขัดขวางค่ะ Aqyuif lavtav khoerghaq jeq mya-awr, teumirnae aqkar nawr guiqlanq sharcaw naeq taef-a lawr. Awrjeq ghawqmya pov guiqlanq pyeuf ma hawr nae Kalizaq gharduq ur khoer daqhmq naeq ma, khoer daqhmq naeq ler ma-aer ngae, yawqjir jov noeq maqsiq laer maqsiq-aer, khanqlanr ghawqmya jeq jav mae lawr. Aerlawq teumirnae yawkhav khav-aer guiqlanq yawkhav khav-aer ya sharcaw nga lawr. Aqkar nawr saqsaq-anr guiqlanq sharcaw naeq ma de. Nymrcif par irtsaq ghae kar-eu maqngeur nar, nymr หัวข้อใหญ่ข้อที่ 3 nar jeq ngeur nar, sanqtiq tif-eu mirnae aqjeq pyeuflar-eu la laer tiq nyiq smr ngaq kawv siq-eu tser keuvni jav nga lawr. Tser keuvni jav nga laer arciv jav taef nga. Yawkawr kawr laer ir nya-eu jeq nga. Ardanqbae-eu jeq sanqtiq tif-ar nar aqjox pyeuflar la? Nar tiv, nuima cawv-ir, nuima nar-awr, nuima baw-ir-eu mae. Ghawqmyani aerlaf mya lawr, nuima cawv, nuima baw, nuima nar-ir, saqlar par tanr nga laer lawr. Ghawqmya pov nuima nar-ir-eu teu, aerma maqmuiq-a lawr. Yawqha kar nawr โรคซึมเศร้า pyeuf nar jov janr-eu ir dov teumirnae, nuima nar-ir teu nar taqkawr, sanqtiq tif teu nar taqkawr laer aermawf-eu nga. Nyiq nar ngar gui ma-awr, nuima maqsar ni pyeuf-awr caev-eu jeq dovlar-eu mae. Caev-eu jeq dovlar-eu mae. Aqjeq tiqghae nya nymr caev-a lawr. Nuima maqsar ni bi-awr nae caev-eu jeq dovlar-eu jeq lawr. Ghawqmya pov aqjeq nga, sanqtiq tif-ar nar khoer-ar bae byae-ir lawr. Byae laer yuf-anr gardeuv bae byae-eu laer teulof yuf nga. Nymr gar maqngaeq yaef nya siq byae-eu. Hawr nae caev caev byovlar paq-aer tov ghae-ar nga jeq nyi deuq. Ghawqmya pov yawqjir lafkhoer bae nae jeq paq ngaq cae nar beu, daef dav lar laer heughaq bae daef daef-ar taqnya nga lawr. Im lof keuv. Caev laer laeqhmq laf. Ngar yatir ngae tov noeq khawf nae hawr ngae ba lawr. Yawqjir lafkhoer bae nae, jeq paq ngaq arciv tsawrjaeq tiq ghaq jawr mae lawr yawqjir lafkhoer beu nar. Teumirnae aqjeq-awr yawshuif saq laer haeq ngar paertanr pir caev ya laer lawr. Tov lof ngaeq nar, barjeq daefdi maqngeur nya nga. Yawqha-euq jeq laer-a, yawqha aqma-anr bae nae saqlaq saqnmr lawr. Aqjeq par ghae-anr siq smr nawr geu-a. Tiq ghaq tirghaq maqghov shaw nya, nuijan maqanr ni pyeuf-ir-eu mae. Tiq-a nar nuijan maqanr maqghov shaw nya ni, maqkawr caf-aer, aqtirbav kaer naeq gawr maqkawr caf-aer. Aermawf geuf nar beu nawr arnavni-euq ngaeqshaw naeq ma laer noeq khawf ni naqbawr maqanr ler nga laer geuf. Heupaw ghoer nar paw dov-ir-awr. Ngar heulof mirnae ler, heulof mirnae ler-awq ni nawr beu maqpar narhaq-euq nga. Ghawqmya pov bae yawqjir lafkhoer bae nae, nymr heulof deuq nmr maqghae-a laer noeq ma. Aqjeq nga nar yawqjir lafkhoer bae nae, มือที่สาม tov lof ghae lof, tov lof ghae javlar ngeur nar, nawr tiqpov binyaef ya shaw ngeur nar aer ma. Or, maqghae ler heulof heujeq laer aqtirbav saef-awq ni naqbawr maqanr ler-eu lof-aer. Heu nar beu ยกตัวอย่าง pyeuf ma lawr. Aqjeq nga aqgeu deur keuv mae. Oe, aqcawq-euq yawlaeq yawkawr-aer hawdov-awr iqbax taq-euq mae. Ngar gui haw nga lawr, ngar gar maqlar nae aqjeq par nga. Gui haw ngae, ngar mircif, ngar mircif gui haw uir laer ma luf hmq mae nae, aqcawq yawlaeq hawdov yawkawr-aq nyir deuq. Nar ngeur ghawq ngeur deuq. Or, ngar heughaq bae heujeq nya ler laer nar. Khoerghaq mar-aer heujeq pyeuf nga-ir, heuser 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 heuser. Aqlaf heu laer maqsar ni laer dir dir lar jeq-awr. Barjeq pyeuf laer, tov pyeuf-a. Sanqbof dzawr ngae ghawqmya pov tov ghae lar mae lawr. Heughaq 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 laer ghae nar nymr khawf ni ghae luf khawf ni jawr paq-awr teumirnae, sanqtiq tiq-aer nar heulof ghae-a nga jeq nyir deuq. Teumirnae nawr heugar nae cae mr nya nga, nawr aqjox sanqtiq tiq luf myanr laf laer lawr tiq ghaq paq-anr bae nae. Aqjeq nga siq. Nawr ngaeq-awq-a, nawr ngaeq-awq-a, maqkawr maqtaeq. Maqngeur, barjeq tsawrhaq cae nar lawr, tsawrhaq cae nar, ngae beu yaqyaq tir ngae beu cae shawq nar lawr, smqmar ngar ghaq nae cae, ghaq nae cae nar, cawq kharjawr yawqha nar luf, ngaq jawr paw gheu laf nae, hawsher, ghawq mar-aer aqjox ghae maqsiq ngar janr gar hawsher laer lawr. Yawqha-euq paw bipyeuf lar-awq lawr, yawqha paw bipyeuf lar nae khoerghaq bae bibyae-eu lawr. Tov lof jav, tov lof jav, myaqmyaq ni, aqnymr yawkaq khawf ni jav de, zaq-anr tav taq-aer, tsawrkhav kavlar-eu deuq khawf ni, yawmyaq yawmyaq gar jav nga, khawf ni heugar-euq deuq maqpyeuf-eu paq-awr, iqdeuq-awr. Tov ya jan-a lawr. Maqpyeuf-a maqpyeuf-a lawr. Aerkhawf ni aqdui ha jav tser mr-a de nymrcif lawr. Nawr nymr oeq jeq tiqjeq keuv nga. Ngaq jeq tiqjeq narhaq haw ma, nawr sanqtiq tiq tsawrhaq pyeuf mar laf laer yawqha tser mr. Aqjeq nga nar, Miqyaer-euq saflar-euq arsiq maqsiq le nya-eu. Nawr sharnoeq ghawqmya yanyir deuq. Miqyaer-euq saflar arsiq-a jeq, yawshawr saflar arsiq khoer ghoeq siq bae aermawf-eu nga. Ngar guiqhaw de khar nawr ba ngaer lawr maqsiq. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nawr taqgui siq. Heu smr siq taef sharnoeq haw nawr ghoer gaq jeq-anr mya laf. Nawr laqkhaq caer mya laf. Nuisar of mya laf. Nawr nuisar of mya laf. Nar jeq siq. Ghoer gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, nawr nuinoeq ghawqmanrni noeq mya laf. Nawr ghawqshaq gaq nuima anr mya laf. Hawr nae yawmuiq jeq mrluf ma laf. Nawr tser mr haw-aq iqdeuq jeq siq nar, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu. Ok, guijir sawq mya tov nga laf. Jeq nar cawba cawba jawr mir-aer. Ok, heumya jeq nga yawshawr saflar, jeq, yawshawr saflar arsiq nar heudeuq bae aer geuf nga arlawr. Nawr sanqtiq tiq mya laf. Nawr yawshawr saflar arsiq teu ghoer gaq jeq anrluf mya laf. Bae ya sharnoeq nga nawr heu ghoe siq lawr. Nar yaer huiq jeq jeq siq-eu gaq-eu jeq nga iqnyir deuq lawr, nawr gaq-eu jeq maqanr nar tav laer pyeuf-eu jeq mya. Heu nar beu aer ma lawr yawcuq cuq laer. Aerkhawf ni bi sharnoeq mawf mya de lawr. Jarbur jardoer-awr dawqdoer ngaeq. Daeqkhof-eu jeq. Aqsur aqyawf aer mya lawr, yaqyaq ngae cae ngae khoerghaq bae jardoer. Aqyawf maqjawr ngae-aer jeq-awr nuicaev ni ja beu-awr. Teulof ghae-a jeq. Nar teumirnae nymr nymr lawr, awr ngae ba, ngar gar maqjawr le ngae lawrbawq ceuv lor, garfaer pyav-eu lor. Teulof ghae jawr nga lawr, aqlawr tiqbawq-anr bae taev dawq-ir taq-anr nae-euq khoerghaq-anr bae nae ja-eu laer maqsiq. Ghawqmya jeq jav mae lawr. Nar, irkanr dawqpae jawr tsawrhaq nae-awr gaqgm-aer nae daqo nymr jav nymr bae nae ja-eu laer. Teulof ghae ja jav mae. Aermawf geuf nar bo nawr sanqtiq tiqlof mya laf laer aqgeu deuq nae ciq mr nya nga-awr aernar, nawr aqjeq nga jarbur jardoer jeq anr mya lor, dawqdoer ngaeq-eu jeq jav mya lor, daeqkhof-eu jeq anr mya laf laer lawr. Tser nya nga. Hawr nae ghawqshaq maqgaq-aer yarkhaq yawkhav-aer dar-eu jeq. Ghawqshaq maqgaq-eu taf yarkhaq yawkhav-aer dar naeq nya. Tiqpov nav hawr ngae ba, ngar yawqha sharnoeq nae aqcuiv aer ma. Ngar taer-awq maqaer, ngar taer-awq, ngar jeq ngae, ngar taer aermawf geuf maqngeur hawr ngae ba nar, nar beu dawqter ter nar beu, aqda deuq beu, aqma deuq beu, meuq nar aqpiq aqbawr deuq beu khanqlanr khawfni ngeur-eu paq, tersaef ghae nmr ghaq maer teu. Ghawqmyani jav mae. Aerkhawfni khoernar khanqlanr mirnae ngaeq mae lawr. Aerkhawfni heugar deuq-anr nar, ghawqshaq maqgaq-eu uqtaf lawr tiqpov nav, tiqghaq paq-anr bae nae yamawr ngae aqyawf garjaq garkawv puq le mawr le ngae lawr. Aqyawf hawmawr nae maqcawba-eu uqtaf aergeuf nga nyir daq. Nawr maqcawba-ir uqtaf jeq ngar yarkhaq yawkhav-aer darnaeq-eu lawr. Aqyawf bae saqpaq-aer nawr, aqyawf saqpaq-aer nawr tiqjeqpaq mrnaeq-eu lof-aer tov lof pyeuf-ir nya nga lawr. Teumirnae nawr tov lof janrluf-eu ngeur nar de, ไม่ช่วย ไม่พอ ซ้ำเติม aer nga cawq lawr. Teumirnae nawr ya sharnoeq nga. Hawr nae aqjeq nga siq-aer nar, nuima ghanr-ir-awr aqcawq-anr khawf, Miqyaer-anr khawf, yawqhar yawqha khawf nuima maqpar muiqnya-eu, muiqnya-a jeq lawr. Awqsoer aer nga, awqsoer aqjeq nya aqjeq ngaeqkeuv ma lawr. Nawr tercur geuf ma laf. Nuima ghanr-ir-awr nae jeq aqcawq-anr khawf, aqcawq-anr taef maqdaq Miqyaer-anr jir ni jeq. Khoernav maqcaer-eu yawqha-anr yawqha jir ni jeq nuima maqmuiq-a jeq. Aermawf geuf nar, ไม่รู้สึกดีต่อผู้อื่น ไม่รู้สึกดีต่อพระเจ้า แล้วก็ไม่รู้สึกดีต่อตัวเองเลย Teumirnae, awqsoer aer-eu lof-aer, nawr tov lof-aer sanqtiq tif-eu jeq javlar-eu ngeur nar-aer ma, nawr aqcawq-anr baenae maqnoeq muiq nya-eu ngeur nar, hawr nae Miqyaer maqnoeq muiq nya-eu nar, hawr nae yawqhar yawqha maqnoeq muiq nya-eu ngeur nar, nawr sanqtiq tif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mya laer aermawf geuf-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr arlawr sanqtiq tif-eu tsawrhaq pyeuf nar de heulof-aer anr-a de. Aqjeq siq nawr gui sher nymr pov-a. Yawqha-euq nuima lafkhoer-aq, maqtsaq-eu jeq anrnya laer noeq gar nae maqnoeq pov maqnoeq par iqbax maqaer dov-a. Teu nar lawr yawqha-euq arlawr yawqha lafkhoer baenae maqtsaq nya, maqtsaq-eu jeq mrluf nya laer siqnya khawfni, maqnoeq pov maqnoeq par ni aqmyanluf mrjawr. Lawr tov lof-aer nar nawr sanqtiq tif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mya de. Nar bu yawcuf cuf-aer ma lawr. Tser, nuinoeq nuima khawf, mawrdo-anr khawf deuq-awr coeq-eu mae. Teumirnae sanqtiq tif-eu taq nuinoeq-aer khawf deuq, nuima khawf deuq, mawrdo khawf deuq arlawr. Nawr โรคซึมเศร้า pyeuflar nya, siq, maqyuf kavler nuir khawf pyeuf-ar nya. Or, mya jeq deuq-ar deuq-ar ghawqshar shaq-aer lawr, noeq-eu baqdanae-awr, noeq-eu baqdanae, sharnoeq nar lawr, tiqjeqpaq sharnoeq nar tiqjeq hawqjaq khawf maqkuir, yuf khawf maqyuf kav-ir, khoermq taef sharnoeq paq-aer ghae nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae sanqtif maqtif ni lawr. Yawkawr-aer maqtif ni, sanqtif yawkawr-aer maqtif ni. Hawr nae ircaf-aer marsiq nymr pov-aq, awqshoe nar sanqtif tif mirnae aqjeq pyeuflar nya la laer aer nga lawr. Nymr pov nar, sanqtif tif-eu jeq maqbi dovlar ni aqjox-aer yajanr la jeq nymr pov-aq, tanqkaer lavcawq nya. Sanqtif maqbi tif ni, sanqtif maqtif ni gharduq aqjox yajanr la jeq. เพื่อที่เราจะไม่สะดุด เพื่อที่เราจะไม่สะดุดนะคะ มันจะทำยังไงดี ทำยังไงดีนะคะ Tiv, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-awq. Miqyaer uvlanr lafkhoer jawr jeq lawr. Aqdui, aqjeq nga, guiqlanq shar lafkhoer gardzaq garkawv puq le tsawr nar khoerghaq maqmuiq jeq janr nga ler aernar, tiv, Aqda Miqyaer baenae guiqlanq yawshar shawq nga. Or, Aqda Miqyaer-awr ngar khoerghaq baenae heulof haw nya ler laer lawr. Ngaq baenae diqpar naeqlaf sher laer khawf shar haw. Miqyaer nawq-anr diqpar naeq. Teumirnae Miqyaer uvlanr lafkhoer lawr, Miqyaer aqjox aer nga. Khoerghaq garkawv taf nar nae khoerghaq heulof mr teu, Miqyaer aqjox aer nga laer ter haw-awr nae laer mawf-eu nga lawr. Nar, aqjox narhaq nya nar Miqyaer-anr laer aernar, nawr yaerbof guiqluf ma laq? Yaerbof baenae narhaq nga lawr. Aqjeq nyiq nar, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq maeqshi maqmr laeq ni yanr-awq. Teu nar aqdui ha tsawrhaqzaq-eu gharduq nar yawshaq nga lawr. Aqcawq maeqshi maqmr laeq-eu taf Miqyaer maeqshi maqmr laeq-eu jeq. Yawkhav khav yanr jeq. Arlawr aermawf geuf nar bu maqmuiq-a laer siqnya nar nawr maqmr ni yanr-awq laer aermawf geuf nga. Aqcawq-anr baenae guiqlanq maqpyeuf-eu lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar nga laer aernar, nawr yanr-eu tsaq nga laer siqnya khawf nga laer aermawf geuf nga. Smr, aqcawq iqbax taqkhar maqza ni yanr-awq. Aermawf geuf nar-eu sheuq aerlof-aer aqcawq maeqshi aqjeq paq nga, aqmr laeq ni yanr-awq laer aer gar nae arcuiv tafler nga. Aermawf geuf nar bu nawr aqcawq baenae iqbax taqkhar maqza ni, sanqtiq maqtiq ni, arlawr, tov lof yawkhav khav ya yanr nga laer mawf geuf nga. Nyiq tov de. Oe, arsaq yawmuiq-aer tsaqnya ni daef-awq. Nymr-euq zaqguq aer ma, jeq khawf ni muiq-a aer ma. Nawr daefzir teu arsaq yawmuiq paq-aer maqtsaq ler ni ni daef-eu ngeur nar, aermawf geuf nar nawr tsawrjeq jeq jeq daef ngeur nar aermawf geuf ma. Nyiq tov. Dawrcoeni aernar aer ma nawr, aqjeq paq nga, maqyanr ni aqjeq khawf dzaq, maqyanr ni aqjeq khawf dawr, maqyanr ni aqgeu deuq khawf can laer nga lawr aer ma. Tov lof ghae ngeur nar, aqyuif deuq arlawr nawq daefzir arsaq maqsaq muiq ler nya nga. Aermawf geuf nar nawr yawmuiq paq-aer aqjox sanqtiq maqtiq paq-aer yajanr nga. Hawr nae nawr yawf yawqha gharduq khawf sanqtiq maqtiq paq-aer yajanr nga lawr. Arsaq saq-ir-eu jeq keuvlar nga khawf ni tiqnyiq smr oe nga keuvni jav ngar siq le. Aqjeq nga nar, sanqtiq tif-eu jeq dovlar taq-eu gar aqjox-aer ya lavsav-eu la? Ok, nawr nymq-mr sanqtiq tif lof tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ngeur nar, haeq nymq-mr aqdui-aq haw-aer kar-eu. Yaerbof ardeuv aqter gui ma dawqtaq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 19 lafkhoer aertaq-eu, maernmr yawkaq caedzaq-eu jeq-aq, mirkaq tawqpav-eu gharduq mae. Yawghae nya-awr dawqtaq sanqbof baenae gui-ir nar tov lof ghae mur yagui mawr mirnae uir khawf uir yoer lar. Hawr nae aqjeq paq nga duq yawr ni khawf ni dawrcoeni khawf daeqlar-eu jeq-awr ni pyeuf mya. Nawr nawq-eu maernmr yawkaq lafkhoer cae-eu ngeur nar, mirkaq teu tawr tawqpav ghae gharduq-a jeq lawr, แผ่นดินแบ่งแยก nga lawr. Nawq mirtsaq ngaq mirtsaq laer แบ่งแยก gar tov lof dov le nga. Aqjeq nga nar tiv, aqjox yajanr la tiv. Tiv, aqjeq-anr tiq, tiv, aqjeq-anr tif-eu nga laer yahaw-eu mae. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr, tov lof-aer taq taef nga. Aqjeq-anr tif-eu nga laer yahaw nga jeq lawr, nawq-euq aqyuif aqnyir teu, aqsur-aer lof-aer garkawv-anr nae yaja nga laer mawf geuf nar beu, เหตุผล nae yaja nga laer mawf geuf nga lawr. Teumirnae aqyawf jir lafkhoer baenae ghawqmya pov nuima suqsaq-eu ghaq jawr, arma, tov lof ghae jawr nar tsawrhaqzaq nar myaqmyaq ni nar nuima suqsaq mae nga nae aer-a aer ma. Nuima maqor nya-eu lawr tsawrhaqzaq nuima aer ma, nawr khawf muiq-a ngar khawf ni muiq-a aer ma, nawr ghae ma. Maqnar ngar taef ghae la. Teumirnae arlawr aqjeq-anr nga laer garkawv-anr haw-awr yawjeq maqjeq nawr lurcir maqbi dzaq-euq mirnae nuima paer-eu nar khawf ni lurcir yeur laf nae yabi naeq khof-a lawr. Aqjeq nga siq. Yawqha nyiq ghaq yawkaq jacawq. Nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar toeqmaeq naeq-awq. Ok, heu nar beu nyiq ghaq ya jacawq nga jeq lawr. Aermawr geufnan beu nawr ngaq-anr baenae nar, nawr ngaq nuima lar nar lar ngeur nar, aqyawf maqsiq nya-eu ngeur nar khawfni nawr-aq ter ir anr nae, or nawr uqshoe tov lor janr-eu teu ngaq-anr baenae maqghov shaw nya ler. Teumirnae lawr, teumirnae maqdaer daq jav-aer ngar nawq-anr baenae hawjeq sanr tirtir nya laer dawrcoeni-awq aernaeq ir haw sher. Aqkar nawmaf maqpar jacawq nya nmr lawr. Aermawr geufnar beu, nawr uqshoe tov lor dawq tov lor ngaeq-eu teu ngaq-anr baenae arcuiv maqghov shaw-euq mirnae maqsiq ngaq-anr maqya ler nya laer lawr, tov lor gar ya ja ir nga lawr. Hawr nae aqyawf aqtir bae nar beu, maqja shaw nya nar beu nyiq ghaq taef maqngeur smr ghaq-eu taq nae ya ja-aer nga lawr. Aermawr geuf nar nyiq ghaq ter jacawq laer mawf geuf nga. Garkawv khoerkawv-anr nae laer lawr. Smr nar, zarkawv ni noeqtmq-anr ngaeq-awq. Aqcawq nawq-eu dawq narhaq, aqyawf nawq-eu dawq narhaq nar, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr zakhof-eu mae. Ok. Yarkhof ni noeqtmq-anr ngaeqcawq laer aer-eu teu, aqnyir deuq tiqpov-aq nar nyiq ghaq-eu yawkaq gar nae lawr. Nyiq ghaq yawkaq gar nae tiq ghaq taef yaw-anr nae, yarkhof ni gharduq aermawr geuf nar beu เพื่อที่จะเข้าใจ tov lor noeqtmq nga. Aerkhawf ni tiq ghaq nar, nyiq ghaq laer lar jawr nae ngaeqcawq ma laer nar beu tiq ghaq nar beu, ngar garkawv heukawv nae ghovshaw nyani gharduq, garkawv gardzaq garkawv shawq ni gharduq ngaeqcawq ler ma laer noeq-awr nae, nyiq ghaq luf tov lor noeq-awr nae le nar yawmuiq nga tov ngaeqtsaq nya mae laer aer geuf nga. Aerkhawf ni nawr tiq ghaq, or ngar tsaqler dzoerler mawf mya, ngar maqkar cav piq mawf nya laer lawr, ไม่อยากคิดไปเอง nga tov-aer nga. Myaqmyaq ni nar sanqtiq tiv teu คิดไปเอง mirnae mae. Teumirnae nar iq tiq ghaq nar aqjeq laer noeq nga nar, aqjeq mirnae tov dzoer nae ja-aer ma nar ngar jabaeq ma laer noeq nae ja-aer ngeur nar, nawr tiqjawr maqja tsaq nya. Teumirnae nawr ja tsaq ma, garkawv heukawv nae shawq ma laer noeq ngeur nar, nyiq ghaq luf lawr. Aqyawf tiqjawr ya anr nga nuima, nawr zakhof ma laer aermawf geuf nar beu, taqcawq nyiq ghaq cae-euq ngeur nar, nawr nawq-eu cawq zakhof ni gharduq, dawq ngaeqcawq ni gharduq aer nga lawr. Ok. Tsaqler dzoerler ni maeqhu mr ir-awq. Nawr lawr nae, heu Jarlif heudeuq nar aqgeujeq laer aqgeujeq-anr baenae aer-a nar, nawr lawrnaeq-eu jeq lawrdmq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taqluf gar noeqdov lar nar, lawr-eu jeq yurtaq yaf-awr ghov ir-awq. Aqyawf, aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerler ghaq nar-aq, ghoflar-awr lawrnaeq jeq khoer lawrnaeq-awq laer. Heu nar, Miqyaer baenae uqduq taq-anr jeq khawfni pyeuf nga lawr. Aerma nar lawr lawrnaeq-eu jeq laer daeqcaev taq nga lawr, yaerbof lafkhoer nar. Aermawf geuf nar beu aqyawf, aqyuif aqnyir deuq nar lawr laer gardzaq garkawv jav ngeur nar, tiqjeqpaq mr mir ma laer ngae aerma. Taq hawjeq laer torpav laer ya aer nar de. Aqdui aerkhawf ni heugar nar Miqyaer uqduq taq-anr Miqyaer car jaceuq-eu Miqyaer naeq-aer ya nyoq-eu tov lof ghae aermawf geuf nga. Nawq aqyuif aqnyir naeq-aer gardzaq garkawv khoer shawq ir-awq laer mawf-eu nga ter aerma. Nawr yawjeq majeq, yawjeq majeq de. Heugar beu uqduq tanq garkawv nae aer nga lawr. Nawr car jaceuq ma laer ngae tiqjawr yawqjawr nar-awq aer mae lawr. Yawqha navluf aer mae lawr. Aqjeq nga laer nar, nawr navmarsaqkav, nawr sheuqghae-eu ghaq pyeuf nga. Aerkhawf ni nawr tiq ghaq paq-anr nuima paer-awr nuima bawluf nar, nawr aqcawq-anr sheuq nae Miqyaer jawrgar aqjox le ur nya nar, ngeur mae-aq. Teumirnae nawr dawqcar maqsheuq ghae minav-aer maqngeur nar, guiqlanq maqsar minav-aer, khoerghaq jawr mir ir-awr nae, ngar heulof ghae nya de, heulof ghae nya de laer aernaeq ir-awr, ghoflar-awr nae sheuqghae lar nar, khoernar, shaw dzaeq-awr, yawshaw jeq khawf pyeuf laer aqkar nar, nuima sarlar-awr, nuinoeq khawf shawr yawmyaq jeq, teugar teu dzerdzaq mirnae ciqcaev nga lawr. Teumirnae gardzaq garkawv jav ngae, laer gardzaq garkawv jav ngae, nawr heugar baenae byacaevni aertaq mya lawr, lawrnaeq-eu, lawr ma laer aer ngae tiqjawr-aer, nawq aqyuif aqnyir tiq ghaq paq aqjeq laer laer ir-awr nae, nawq aqyuif aqnyir-awr tiq ghaq paq nawq-anr baenae nuima baw-a laer noeqdov lar nar, ghof ir-awr nae, jacaq-awr nae ghoflar-awr nae, janlar laer teulof aer mya lawr. Teumirnae, hawqmyanr ni maqbi myanr ir ni, nawr narnmq nar, nawr sanqtiq tiq nmq nar, heughaq-anr sanqtiq tiq nmq nar, hawqmyanrni maqbi myanr-ir ni lawr, aqyuif aqnyir deuq, hawqmyanrni maqbi myanr-ir ni of-ir-awr nae, ngaq-anr tov lof-aer nya, tov lof-aer nya, tiqkawv lof jacawq-awr nae, maeqshi paw ya can davlef nga laer. Tov lof-aer mawf geuf nga nae garkeuv laer siq. Arsaq saq-ir jeq, arsaq saq-ir jeq pyeuf sawq nga aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Ngaq nar sanqtiq tif-eu jeq maqbi dovlar ni yanr jeq-awr, yawcuf cuf laer tov lof-aer taq. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, nawr sanqtiq tif-eu jeq maqya dovlar ni yawkhav khav yayanr nga laer mawf geuf. Sanqtiq maqbi tif ni aqtiq ghaq maqjanr nya. Aerkhawf ni yayanr nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjox-aer, dawq ngaeq-eu paw jirdzaq-anr nae laq maqngeur nar, haw-eu paw jirdzaq-anr nae laq maqngeur nar, mrsar paw jirdzaq-anr nae laq, yawmyaq paw jirdzaq-anr nae sanqtiq tif-ir nya nga. Teumirnae nawq-eu aqgeu paw cuf anq pyeuf nya, cuf anq nar, aqgeu paw ghaq baq-eu jeq aqgeu paw mrnya laer nar, khoerjeq baenae yawkhav maqaer yayanr nga. Aqcawq bae sanqtiq maqbi tif-eu gharduq lawr. Teumirnae, ngar nar, dawq ngaeq-eu lawnmr maqkawr-aer khawf ni tartaq lawr, janr-eu minuiq haw-eu heu paw jirdzaq-anr baenae, ghaq baq baq-eu mirnae lawr, teumirnae teu paw kavlar nyani, ghaq kavlar nyani ya laejae dav nga. Teumirnae yawkhav yayanr nga lawr, yawqgar yawf navmaqtser nga jeq yawfjir lafkhoer baenae aermawf mir-a. Aerma, aqdui tiqghaq tirghaq lawr, yawfjir lafkhoer sanqtiq maqya tif ni yawkhav yayanr nga. Ghawqmya pov nymq-mr aqyuif aqnyir deuq huiqlar-eu mirnae dawq ngaeq khawf ni, yaya lof ngaeq ngaeq maqpar yajawr nga lawr. Arlawr nar-aer khawf ni, yawnoeq le paq nga laer khawf ya ngaeq nga. Aqcawq sanqtiq lavtif lar nar, teunav nar maqngar siq. Aerkhawf ni yawqha-euq maernmr, yawqha-euq yawfjir lafkhoer janr nar lawr, nuima paer-eu khawf ni yawkawr, nuima nar-ir-eu khawf yawkawr nga. Teumirnae aqjox janr nae, ngaq pyaeq-eu yawfjir lafkhoer aqjox janr nae muiqdav lar nya la, aqjox janr nae muiqdav lar nya la laer noeq-awr nae yajanr dav nga lawq. Nymrcif nar sanqtiq tif-awr nuima baw garkawv heulof ghaq bif mawf mir-a. Aerma, nymq-mr comment tiq haeq gui-awr nae, nymrcif aqjeq hawjeq laer nawr nymq lawr guiqlanq, nymq comment guiqlanq ngae guiqlanq bi sar caw mawf jeq par jav lanq ngeur nar, bof nya taef-a lawr nae geuqdeuq nae-a, geuqdeuq nae-a. Maqkeuv ler nga siq. Gardeuq nae nga lawr, guiqlanq huiqma jae lawr, guiqlanq huiqma de lawr, สอนดีมากขึ้นเรื่อยๆครับ ขอพระเจ้าเสริมสติปัญญามากขึ้นทุกวันครับ ขอบคุณนะคะ Uqcif yuf ngae maqyuf khavler nya de, guiqlanq sharcaw naeqlaf de jae lawr, guiqlanq bihuiq ma jae. ขอบคุณพระเจ้า อาเมนค่ะ jae lawr, อาเมนนะคะ Aqdui tsawrhaqzaq maqmr banq nya-awr, aqdui tsawrhaqzaq maqmr byan nya-awr nae, ghaqler nya-eu tsawrhaq maqpyeuf, maqpyeuf nya-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur mrbyan nya-awr nae ghaqler-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya. ใช่ไหมคะเจ๊ ตอนเด็กเราก็เคยเป็น น่าจะตอน garkawv ngaeqkeuv ngae laer, ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ Nyiq ghaq luf Miqyaer bosav de jeq. Miqyaer bosav de. Kharnar heu nar พลัง nga. พลัง dawq nae ngaeqlaf ngaq-aer khawf yir niq niq nae tawf maeq ngaq-aer guiqlanq ma de yir niq niq-awr. Kharnar gar baenae nawnyaf nyiq ghaq Miqyaer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq uvlanr luf de. พลัง nga พลัง พระเจ้าทรงนำไปเองครับ jeq. Yawmuiq ngar de. Aqmeq, haleluya jeq, สวัสดีค่ะ jeq. Heuzeu baw ma de. ถ้าโกรธเคืองกัน เพราะไม่ได้กินลูกชิ้น บอกผมได้ครับ jeq. เดี๋ยวพาไปกิน หยอกครับ เป็นเรื่องยกตัวอย่างเนาะ แบบ ยกตัวอย่างมา Tiqjeq narhaq mawfnya. Yaerdawq kawq pardmq Naeq-anr bae. Naeq-anr bae. Maqpyaeq dav taq laq. Aqnyir-awr, yaerdawq khawf-eu, yaerdawq khawf-awr, pardmq-awr, yaerdawq khawf pardmq. Yaerdawq khawf pardmq gar, saqlaq saqlaq ma deuq yur yur-aer, yaw yaw, siqfar far laer mae-awr, heulof-awr lar hmq-awr. Maqyur dav taq, maqyur dav taq. Maqngeur. Pardmq nmr tiqgar maqyur dav taq, maqyur dav taq de lof-aer, pardmq heulof-aer jav taef. Aerkhawf ni, yaerbof yawshawr yaerbof teu nmr jav nga lawr, application jav nga nar, yawshawr yaerbof laer bof nar dovlar nga. Awqjeq Play Store bae naeq lawr. Aqyawf nar, yawqdmq yawq nar download jir taq ma. Yaerdawq khawf-eu pardmq maqngeur nar jeq. Dovgar YouTube lafmur aqjeq, Facebook lafmur nmr teulof-aer nawr maqyur dov taq, maqyur dav taq-aer lawr nawr aqgeu teu nae yurlaf ir maqsiq lawr, lawr saqlaq ma pyeuf-eu maqsiq. Aer ma, maqyur dav taq lawr, maqyur dav taq. เดินกับพระเจ้า ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอปัญหา แต่เพราะคนบอกว่าเราจะไม่ละทิ้งเจ้าในยามที่ลำบาก พระเจ้า พระเจ้า ใช่ ใช่ Miqyaer ghawqmya pov hawr ngae ba noeq haw ma lawr. Ur Kalizaq pyeuf-eu teu-aq, jaeq-aer nga Miqyaer bosav mirnae, shaqyanq maqya mawr-a Kalizaq geufle nar laer lawr, tiqghaq nav tov noeq haw jawr paq lawr aer lawr. Aerkhawf ni maqngeur ya, aqdui haq aqdui siqnya ma lawr, aqdui khawf ni aqjeq-aer nga, mirtsaq-eu siq bae jawr taef ma lawr, arlawr maqjan tsawrhaq naeq-aer khawf jawrkeuq ma lawr. Nar teumirnae aqyawf ha nar jeq jav nar, aqdui ha khawf nar jeq jav mae-a aer ma. Mirnae ngaq ha-awq ni arlawr, arlawr nar mae, arlawr aqcawq mirkhanq doeni mirtsaq-eu siqsiq lawni Covid nar nar ngaq ha khawf nar mir-a aer ma. Aermawf geuf nar beu Kalizaq pyeuf nga laer aer ma. Tov maqdeuq lar heulof maqpyeuf lar laer tov maqaer, arlawr tov maqaer. อธิษฐานเผื่อคุณแม่อาตอนะคะ แม่เป็นความดันปวดหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอยากได้พระคัมภีร์อาข่า เราสามารถไปซื้อได้ที่ไหนคะ มาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ รู้จักไหมคะ แล้วก็ bae siqnya nar ma. แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มาก็มีแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็ aqjeq ha สมุด lawr, สมุด myav ngar jir ni หนังสือ khawf deuq jav nga nawr baflaf nae jir. Aqtavcan khawf jav lawr. Ok. Heu nga lawr, arlawr yawshawr yaerbof heu. Hawr nae จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ yawoer deuq nae boftaq gar nae, dawqma sarjax yawshuif hawr nae yawoer khawf ni anr-eu laer jav laf. Heudmq nar arlawr, heudmq khawf ni ghawqmyanr maqngeur siq lawr dovlar-eu. Baf laer tiq yar maeq-awr. Maqsiq armyav baf nmr ngar maqpar noeqtaq nya mae khawf ni ngaq ha nar 60 baf nar-awq nae taef-a arlawr yaerbof jawr ngae nae yeur-eu mirnae. Ok. ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ สอนเสาร์นี้ด้วยนะคะ ที่อธิษฐานเผื่อที่ผ่านมา เรื่องไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์เป็นพิษดีขึ้นระดับหนึ่ง ว้าว คุมไทรอยด์ได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว อาเมน อาเมน Miqyaer baenae guiqlanq huiqma lawr, guiqlanq zawr huiqmya nar, zanqler paq ghae tiqjeq pyeuf mya aer ma, guiqlanq huiqma de. Miqyaer lavsav taq tsaev naeq taef-a laer jan mya. Miqyaer bosav de nyir-or. Guiqlanq huiqma. Dawqcawq puq ma de lawr, nymr hawr lar-anr khawf ni hageuf ma lawr, Sanqpaq Yeqsur nawr oeqtser byan-anr gar hawr nawq aqyawf baenae hageuf nga-aer nae maqhageuf maqjav. Teumirnae nawr jir noeq nymq-mr jir keuvlar gar hawr lar-anr khawf ni hageuf ma. Nymrcif awqsoe guiqlanq sharcaw ghawqmyani jav-awr jeq nya-awr. Harkawr laf. Ngar bo awqsoe narhaq laf teumyav taer jav jav maqdur. Ok, ngaq kawr nar khawf ngaq kawr. Awqsoe jir maeq-awr. Aqkar nmr jeq siq laer yaerbof dzaw-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf ni parbi kawv le. Yaerbof dzaw-eu tiqnui kov-aq, ABS 4 taef maqngeur, ABS 3 khawf panr, ABS 6 khawf panr. Teumirnae, arlawr yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma, yaqnyir deuq arlawr hawjeq, aryamq maqjav laer khawf ni siqnya ma arlawr, bala tiqsiq lafkhoer smq nan laer nya nga, nyiq mir smq nan nga de arlawr. Teu tiqsiq lafkhoer aerlawr arsaq saq-aer dzaw-awr baenae yawjawr navluf laer dovlov janr lar. Bala tiqsiq tiqpov dzaw deuq aer ma aerkhawf ni, byanbyan ni dzaw deuq nar beu gar jawr le gar dzaq gar jawr gar yuf. Yawqjeq nav-eu gar janr jawr lafkhoer jawr nga, ABS 4, ABS 3 laer kur nga. Nar gar jawr gar tiqsiq tiqpov deuq nar ABS 3, ABS 6 laer kur nga aerlawr. Teumirnae dzaw le-awq laer kurcawq ma de. Aerkhawf ni aqkar neu saqlaq maqbur dawq nae kurcawq taq khoer Facebook khawf ni yurdov taq ma lawr. Nar khoer bi haw ma aqkar neu. Aerkhawf ni nymq-mr guiqlanq ter sar cawq nga. Nawr saqluf ข้อแรก อธิษฐานเผื่อประเทศเรา สอง อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่มีบ้าน hawr-eu สาม อธิษฐานเผื่อครอบครัวให้มาเชื่อพระเจ้า สี่ อธิษฐานเผื่อนอนไม่หลับ ก็คือสุขภาพ สุขภาพก็คืออาจจะ นั่นแหละ แล้วก็ห้า ความดัน และปวดหลัง แล้วก็หก อธิษฐานเผื่อเส้นเอ็น ก็คือ saqguq saqlaq maqbaqciq nya laer. ก็ Nawr tersar ngar tersar. ถ้า Smr smr laer baef ghawq nae ความเจ็บก็เก็บไว้ด้วยกัน แล้วก็อธิษฐานรวมไปเลย สามอันนี้ เธออธิษฐานข้างบน โอเค Arnur-aq laer ya khawf mya, kar nmr ba maqnoeq taq nya jeq nya lawr hawr nae, tsawrmyanr nmr-aq maqaer taq nga aerkhawf ni arjeq nar-eu jeq laer tsaqtsov-awr nae sharcaw ma de arlawr. Ok, nymq-mr nuima tiqshir taf-awr nae dirha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma lawr, ngar tiq ghaq taef taqbi sar lawq iqnyir deuq. Ok, ngar nymq-mr lar-eu mirkhanq gharduq hawr nae aqyawf siq, uqshoe ardov khoer-aq irkanr maqbaw nya, jawrduq jawryar maqjav nya laer khoer-aq, hawr nae yawfjir arlawr, Miqyaer bae nae siqnya larni gharduq laer heu smr hmq gharduq ngar sar ma de arlawr. Nuima tiqshir taf-awr nae guiqlanq sar kar-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya mircaf ya lafkhoer sanqtif tif-awr nae nuima cawv-ir-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq ha tiqkawv lof ghaq-aer yurgeuf mirnae guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq hawr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer yajawr, tiqkawv lof-aer ya ymq taf-euq lafkhoer baenae Miqyaer haeq ngaq ha ghanrcae, ngaq ha aqyuif aqnyir deuq nyiq-eu gardzaq garkawv mawrluf-awr nae guiqlanq bi sharcaw ni gharduq aerlaf-euq taq-euq Miqyaer-or, haeq lar-eu mirkhanq baenae jawrluf-eu ngaq ha aqkaq Kalizaq gharduq Miqyaer haeq noeqkeuv mya. Aqda Miqyaer-or, haeq nymq-mr lar-eu mirkhanq baenae ghawqmya jeq pyeuflar luf-eu khawfni, Miqyaer-or, nawr-aq yawqha nae jawr nga. Aqjeq mirnae nar, ngaq ha siqlar mya. Aqjox siqlar nga nar, Miqyaer nawr aqyawf ha ghanrcae jawr nae aqyawf ha nuijan zif gar ngaq ha yamawr ngae, Miqyaer nawr aqyawf ha nae jawrluf nga laer ngaq ha siqnya ma. Hawr nae Miqyaer haeq ghawqmya jeq pyeuflar lawr hawr khawfni tiqjeq sar-aer tiqjeq nawr maqmr nya paq-aer maqjanr nya paq-aer maqbi pyeuf-a ni nawr jawr nae sheuqnaeq mir guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer ghawqmya jeq ngaq ha maqsiqnya keuv maqgaq keuv jeq ghawqmya jeq jav taef-a. Aerkhawfni Miqyaer nawr siqnya-awr nae aqyawf ha nae jawr nae siqlawq laer nawq-anr teursar ma. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqdawq aqyawf jawrduq jawryar maqbaw-eu shaqluf gar Miqyaer nawr jawr nae par sheuqnaeq siq. Miqyaer nawr haeq aqyawf jan lafkhoer nawq-anr shar ngae tiqjawr, Miqyaer nawr-aq cawcir cir-eu Miqyaer pyeuf maqnga. Miqyaer teumirnae aqyawf nawq-anr baenae jan lafkhoer shar-awr, Miqyaer aqyawf nawq-eu lafkhoer jawrnya-awr nae jawrduq jawryar muiq-eu jawrduq jawryar pov yanya ni khawf Miqyaer nawr jawr nae par sheuqnaeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae ngaq ha par noeqkeuv mya. Aqyuif pyaq-eu yawqjeq taf khawfni nawq-anr baenae janlar nyani, Aqda Miqyaer haeq yawqjeq jeq lan ni nawq-anr yajanlar ngae tiqjawr haeq heu-aq, nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq, nawq-anr jan tsawrhaq, nawq-anr cantae-eu tsawrhaq maeqshi-aq, Miqyaer haeq nawr ciqpoeq ciqgor naeq mae laer ngaq ha jan mya. Teumirnae yawqjeq-eu nymr lafkhoer nawq-anr bae janlar nyani gharduq nawr garma parlae hmq naeq siq. Guiqlanq huiqma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Saqgaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer haeq gar baenae aertaq-euq lof-aer maqyuf kav-ir, uqcif paw maqyuf kav-ir nya laer aertaq-euq mae. Aqda Miqyaer-or, uqcif paw maqyuf kav-ir-eu nargawr-eu baqdanae maqaer, maqmuiq yawsanr nae bi kaqtawq taeqtaq-eu maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, deuqdzae jir ma. Aqda Miqyaer-or, aqyawf yawmuiq-aer yufkav nyani, yawmuiq-aer parpanq nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae bosav mae. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav laer ngamaf jan ma. Teumirnae gar maqyuf kav-ir-eu yawmyaq jeq nae bi baqdawq taeqtaq-awr maqyuf kav-ir nyani, jawr-eu tsawrhaq-anr baenae khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq de, cawba naeq siq hawr-eu Aqda Miqyaer-or, gar baenae aryuif ardawv ความดัน hawr-eu dartsuif nar-eu laer aertaq-euq mae. Heulof durni aqda Miqyaer-awr, aqyawf narnuq-eu jeq-anr baenae nawr lavsav taqnaeq mae laer ngamaf jan ma. Dartsuif nar-eu maqaer, ความดัน pyeuf-eu maqaer, yawqjeq navluf aqda Miqyaer-awr nawr lavsav taqnya mae laer ngamaf jan ma. Hawr-eu aqda Miqyaer-awr, haeq gar baenae saqguq saqlav nar-eu yawqjeq navluf maqsar ni narluf-eu yawqghaq navluf khawfni aqda Miqyaer-awr nawr cawba naeq siq, cawba naeq siq. Nargawr jeq-anr yadaq luf-eu aqgeu ghaq maqkaq, heugar baenae maqbof davlaf taq-eu deuq khawfni aqda Miqyaer-awr, narluf-eu jeq-anr baenae daqluf nar aqda Miqyaer-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae aqda Miqyaer-awr deuvcaev jir ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq gar baenae hawnuf-eu yawqghaq navluf aqda Miqyaer-awr nawq-euq nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof bif lawq laer aqda Miqyaer-awr, tanqsar-eu jeq pyeuf ma. Gar nae yaghawq ir-awr, yayuf gar ir, aqjeq arjanr maqkaq, aqda Miqyaer-awr nawq-aq laf lafkhoer anaeq ma de. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqlawq guiqlanq huiqma de, aqlawq yaqnyir dawr ngaq ha naeq-aer tiqkawv lof-aer nganyaf nae laer nga. Aerkhawfni ngaq ha naeq-aer laer-awq aer nya nga lawr gar ngaq ha jeq nawr ardov daqyuif lavcawv siq. Guiqlanq huiqma de aqlawq, aqjeq aqjeq paq nga. Aqdui ha jan lafkhoer yatsar nga lawr, ngar aqmyanluf aer ma. Aqjeq nga nar, jeqbof lafkhoer ghawqmya pov Yeqsur khawfni aer, nawr jan lof-aer taqler luf laer lof-aer, aqdui yatsar nga tiqjawr jan lafkhoer sar-awq aqlawq. Aqjeq mir nga nar, Miqyaer aqdui jan lof-aer aer ma. Aqdui nuijan lof-aer aqyawf janrnaeq lar. Ma sanqbof khawf-anr jeq maqngeur ngar maqgeur nya. อธิษฐานเผื่อแม่ aqjeq nga, awr siq hawjeq nga. Guiqjir maeq bar geu ir geu mae. Ir geu jir-aq laq? Guiqlanq huiqma de. Kharnawr awqshoe jeq nan paw aerlaf-euq, guiqlanq bishar caw mawf nya, shaqguq shaqjav awqshoe hawr laq, myavnuiv laq, maqmawr lar nya nga beu. Awqshoe jeq nan aerdov laf-euq nar, maqmawr maqdan mirnae nga lawr. Aerkhawfni jeq nan paw-eu sharcaw ma de lawr. ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อนะคะ ค่ะ ยินดีมากนะคะ nar, ไม่ใช่แค่ nganyaf taef maqngeur lawr, aqyuif aqnyir gar nymr armyav ghaq hawluf nga. 60 tiq ghaq byanni hawluf nga lawr nar, teu hawmyav ghaq khawfni yawqha nav sharcaw mae laer ngaq ha jan ma. Nar teumirnae nawr jan lof-aer lawr, nawq-anr bae Miqyaer nawq-anr lavsav taqnaeq taef-a. Aqmeq. Yawshuif aer-eu lof-aer jeq nga jir shawq mya. Aqyawf ghaqnaq nav-aer kar-eu lawr, iqnan nan kani mrdoer maeq laer siqnya ma de. Nar Miqyaer ghaq bifnaeq-awr nae nishawq nansuif arnan lawr, tiqpov parya turdov le-awr nae lawr, yamr yashar-eu jeq yamq par mrnya ni, Miqyaer aqdui ha bae ghaq bifnaeq luf laer dawq ngaeq ngae ma. Tiqjeq paq jav ma ca. Paq jav ma. Nar teumirnae hawjeq video hawjeq yaerbof jawr gharduq kurcawq-eu khoer haw-awr nae dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr arsaq saq-aer kar-eu lawr. Yawqha navluf uqcif yawmuiq laer nae mawf mya de. Miqyaer bosav. Miqyaer bosav. Bye bye. Bye. Aqyuif aqnyir deuq dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Yawqpov navluf heulof-aer harlar ngae, dawqcawq puq ma, jawrshar dov mir-a lor laer aqduimaf dawq ghaq ya lawq mir-a lawr. Arlawr iqnan khawf nae-aq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Bisiq bigaq-eu artiv jav nya aqyuif aqnyir deuq heujeq yaerbof dzaw-eu garkawv-anr tafler nae lawr. Arlawr heujeq ABS-eu garkawv bisiq bigaq lar le arlawr. Nyiq tsawrpov-aq ABS laer aernar yaerbof dzaw yaq-eu gar tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu arlawr. ABS laer kur nga arlawr. Yawmaf nar smr khof tiqbyan tiqlof dzaw-awr nae, tiq khof gar mr dzaw dzaw-awr nae lawr oeq khof aer ghaq arlawr aryamq zmq nga. Tiqbyan tiqlof heugar jawr taq-awr dzaw-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq วันจันทร์ อังคาร พุธ วันศุกร์ keuvni lawr ngaq nan keuvni dzaw-eu arlawr. Heugar deuq-anr ABS laer kur-a arlawr. Teumirnae kurcawq-eu jeq pyeufle aqyuif aqnyir deuq-aq, nawmaf-euq pu-anr nawq-eu zaq nawq-eu cawq nawq-eu aqyuif aqnyir arlawr, yaerbof dzaw mawf-eu nuima anr-awr nae arlawr, Miqyaer gar mr mawf-eu tsawrhaq jawr ngeur nar arlawr, gar yaerdawq khawf nymr-anr bi dzaw le-awq laer kurcawq ma arlawr. Aerjeq ABS lawr arlawr, aqkaq pawnae dzaw-eu, aqkaq-eu gharduq Miqyaer gar mr mawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de arlawr. Dzaw ler nya-eu deuq aqjox jox ghae-eu tsawrhaq la laer aer nar aqyuif aqnyir deuq-or, nuima anr-eu tsawrhaq arlawr, Miqyaer-euq gharduq gar mr ma. Miqyaer nae maeq-eu gar tsov gar bae hageuf-awr, yawr paq nga Miqyaer gar mr-eu gharduq danlar taq ma laer aer-eu ngeur nar arlawr, oe-awq de arlawr. Tif nar beu nuima yapanr-a lawr arlawr, nyiq nar 16 khof byanlar-euq arlawr, 16 khof nae laftav paw deuq arlawr, hawr-eu ม.3 dzaw jir-euq deuq lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr, ม.3 dzaw jir-euq. Aerkhawf ni ม.3 maqdzaw jir ni Pawkhof taef-aer jawr jir-awr 16 khof byanlar-euq mir-a laer ngeur nar khawf oe nya mae de arlawr. Heugar hageuf ma arlawr nar, aqmyanni yaerbof taef-aer bijawr-awr maqngeur, kawvsawq naw jir ni bijawr le arlawr. Kawvsawq naw khawf jawr jawr-aer, aqyawfmaf 3 khof jawr jir-eu ngeur nar, ม.3 jawr jir, ม.6 jawr jir lor laer jawr jir nya paq-aer, heulof-aer pyar daqtaq le arlawr. Teumirnae kurcawq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heugar dawqkawq nymr gar yaerbof bijawr le-awq laer lawr, jawr le-awq laer lawr arlawr, bijawr le-eu taef-aer maqngeur ni, jawr le-awq laer kurcawq ma de arlawr nar. Jawr poeq aqjox nga nar, 1 khof uqduq 4000 baf aqyuif aqnyir deuq arlawr, jawr poeq 1 khof uqduq 4000 baf de arlawr. 4000 baf teu-anr jeq jeq nga nar, dzaqdzaq dawrdawr yuf poeq yawqjeq navluf teugar anr jir nga lawr arlawr. 4000 baf arlawr. 3 khof-eu gharduq arlawr, 1500 yabif nga arlawr, sanqbof-eu arpoeq arlawr. Yawluiv luiv laer ya aer nar, jawr poeq 1 khof-eu 4000, pardmq-eu arpoeq arlawr, 3 khof jawr-eu gharduq 1500 laer yabif nga lawr arlawr nar. Aqjox jox-aer yajawr lawr maqsiq laer heulof-aer ghawqmya ghaq noeqzanq paq arlawr, วิชา วิชา laer jav nae jawr ma de arlawr. Lafnyir paw jawr saqlaq deuq lar lar khawf maeq laer lawr. Nar lafkhoer paw jawr deuq khawf nae maeq laer arlawr. Teumirnae heukhof-eu gharduq nar, 5000 bala, warpi ghof-eu bae lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. ปี 1 deuq aqkar sanqbof jawr-eu laer danqbae taq le arlawr, warpi ghof-anr. Ngamaf aqkar sanqbof nyiq jawr maeq-eu javle arlawr. Khoer 6000 bala-anr pan ngeur nar, aqkar sanqbof guiqguiq-aer jawr davlef nya paq-aer, nyiq jawr nar, aqkar sanqbof maeq-eu laer taef-aer arpyar daqtaq-euq le arlawr. Teumirnae ปี 1 deuq warpi ghof-anr jawr danqbae le arlawr. Aqgeu ghaq nuima keuv-awr nae jawr mawf mir-a laer ngeur nar oe-awq de arlawr. Nar tiqbyan tiqlof yaerbof aqgeu ngae pan nga nar, warpi 30, 5000 bala-anr arlawr, heukhof-eu gharduq de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or kurcawq ma arlawr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer yaerbof bijawr ler-awq arlawr nar. Ngamaf yaerdawq khawf nymr nae laeqhmq taq-euq ardeuv artiv lawr kharjav lof-aer arlawr, maeq ma laer aer ma lawr lawr. Nawmaf-euq Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer gar mr tsawrhaq maqjawr nga aqjeq nga laer aer-eu teu arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or yaerbof bijawr le-awq. Yaerbof jawr le-euq ngeur nar jawrlar taef-a arlawr. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawq damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Ngar mawrdo nawr damq naeq ma.